Buscando unda pa desayuna awo mainta? Yega C-Mart, nos ta warda bo. Celebra Valentine's cu nos y ricibi 25% riba tur nos pañanan na C-Mart. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion, conexion, uy, cone, conexion, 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 creando conexion cu Seita In 69 we party Move up behind the truck everybody Lumas den chipa ya tu caminda Seita, bula den bula bo, ban goza Seita, ha, Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well, mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi desidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, anatomia ei. Eri mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei. Of ku mi tabata ku nan bo bikinan i papia ku Dokter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy's. Pa un tempu limitá, tortilla lime crunch. Atun pan doble ki no sal pa lunch. Ai, file crust un dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. Nobo nobo. Tortilla lime crunch. Chicken sandwich. Tortilla lime crunch. Of cheeseburger. Tortilla lime crunch. Ta na Wendy's. Tortilla lime crunch. Pa un tempu limitá. Wendy's, different inside and out. Sin testosterona 21 ku awe nos ta presentá, e testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur noticia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e di mas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Llena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan di man. Registrá riba trempan dot com i risibí e korant via email. Hoy the sun is calling, oh chill chill. There is only one way, it's the island way. I said picking up, picking up, picking up a culture there. Made in Aruba for the Caribbean. There it's calling, what you drinking? Chill, chill. God, freshness calling everybody, yeah. Hoy the party calling, and it never calling. I feel like the beat is calling, I chill for my body. Oh, ping like a ping like a, I chill. Drink responsible. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion conexion uy cone conexion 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 creando conexion cu Seita In 69 we party Move up behind the truck everybody Lumas den chipa ya tu caminda Seita Bula den bula bo Ban goza Seita Ha Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Shownan ta ora di come, ta ora pa bo bay busca bo cuminda, anto Red Fish ta warda bo. Yega, yega, yega awor na Red Fish pasobra Red Fish ta warda bo cu un bon pisca. Si, si, habri di djamars pa djadumingo, djaluna sera. Ke men yega bo kroket pisca, calco crioyo, filet pisca, sopi di pisca, tur ta warda bo awor aki na Red Fish cu ta keda na Orange Plaza, 280 66 66. Aroneis. Food Express, pa djesun no 25, bo tin un tayo i kuminda ku ta wòrdu saká bo dilanti. Abo ta pidi aros, bo ta pidi kòtsmòl, bo ta pidi pi galiña, ta loke bo pidi, nan ta pone. I e plato ta kuminsá na djesun no 25. Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Tambe Wendy's t'ei ku su restaurantnan i su drive-thru kla pa sirbi e pueblo di Aruba. Nan tin galiña hasá, nan tin salada, nan tin sandwichnan, bo a bira den kombo. Of tambe su so. Bo tin tambe salada, baked potato y galiña. Ke ben yega Wendy's awor aki, bo saborea bo cuminda. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, habri tur dia menos djamars. Tur djamars, Kowloon Restaurant ta sera. Ke men yega awor aki na Kowloon, bin saborea bo cuminda. Diesunor nan ta habri, nan ta sera nuebe or di anochi. Bo mester cuminda? Yama nan awor, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta ei pa bo. The Grand Fish ta habrí i nan tin nan special tur dia. Djamars nan ta será. The Grand Fish Seafood Restaurant ta será tur djamars. Ke men Normalmente tur dia ku no ta djamars nan ta habrí mèrdia ku nan special i e menu di seafood ta warda riba bo. Yama nan, Coral Plaza nan ta keda 280 diesinco diesinco. Esei ta e number di telefon. Eat fresh eat healthy, Subway tin bo sòp pa bo. Diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Nan tin tambe salada i nan tin nan wrap. Yega, nan ta warda bo aya na Subway. Café Marilí, cuminda crioyo, net pa nort di retorno di Ponton 583 1889 y Marina Pirata ta habri seis or pa sirbi bo un bon cuminda ariba pir, un pisca fresco manera bo gusta, nan tine pa bo. Ya, e short platter tambe t'ey, e sopi, e five star soup tambe t'ey na Marina Pirata. 585 71 50 ta e number di telefon di Marina Pirata, djamars nan ta sera. Aruba su loteria ta keda parti placa ruman. Cumpra bo loto brother. Cumpra bo loto ya, cumpra bo loto, bo loto cinco, bo loto di dia, bo mini bo mini mega plus y bo insta cash. Caminda bo ta cumpra bo insta cash y gana placa Mesora, einan mes ora bo kumpr'é. Esei ta ku e Instacash. Tambe kòrda riba e katochi, e lucky tree, ya, wega di katochi, anto bo multi X ta nèt pa bo multipliká bo premionan te ku sinku biaha ora bo ta hunga bo loteria di Aruba. Marichi Printing, ekiponan sofistiká, ekiponan nobo, ekiponan eco-friendly pa. Print e kantidat di shirt ku bo ke, e size ku bo ke, e kolor ku bo kier. Esei ta Marichi Printing. Yama nan awe, 586 8989. Nan ta keda na Gasparito, habri te ku sinkor di atardi. Eden Garden Coffee House hombo. Eden Garden Coffee House ta habri for di mainta shetor i mei na Piedra Plat pa bo yega einan prome ku bo bai trabou. Bebe un bon kofi, sinta kome un dushi desayuno i merdia na e momentonan aki un lunch ta warda bo tambe aya na Eden Garden Coffee House. Durante dia, pasa bebe un kofi, kome un pida bolo, un lugar di enkuentro, yega un rato aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center ta warda bo, bira miembro di Hardcore, hasi ehersisio, Tene bo kurpa den kondishon i den style. Esei ta ku Hardcore ku tin su trainernan ei mes pa yuda bo ku bo training. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, pariba di Cheng na Bubali, einan e ta situá. Bo kuminda, bo special ta warda bo. Awe mèrdia, yega awor aki Na kushina di Tuku, 5688566 ta e number di telefon i yega awor aki pasobra te ku dos or nan ta warda bo ku bo lunch. Sha Wilson Moore, Tende bo ke tende bo glas di auto, nos por tende light, medium i dark. Ke men. Preto preto si bo kier, caminda di pafó bo no ta mira nada, di paden bo ta mira tur cos. Nos por ten glas di oficina pa wanta e damp cayente pafó p'e airco fria mihó y no ranca mucho coriente. Tambe nos tin seat cover, stuurwiel cover pa bo auto keda den style. Anto nos adultonan mayor, nos pensionadonan, nos ta stima nan. Anto nan ta haya extra descuento aya na Sha Wilson Mall. 737 3939 t'e number di telefon. Bingo Aruba! Aruba den un ambiente di bingo! Con por laga? Bingo Aruba ta parti hopi placa. Dies wega di bingo Gana garantisa, ya. Aruba ta den un ambiente di bingo di Bingo Aruba. P'esei semper no lubida cumpra bo ticket di bingo, ya, na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, Citgo den Caya Grandi, etc. P'asina bo tambe ta den wega cu Bingo Aruba su premionan. Serbes Balashi, e serbes nacional hombo. Esei ta serbes Balashi tapa cora. Busk'é, sabori'é i disfrut'é. Ya bo sa, esei ta nos serbes nashonal, serbes Balashi. E snack ku bo mester semper den bo outo, den bo ofisina, etc. Ta e snack perfekto di Pringles. Bo ta hañ'é den tur supermerkado, bo ta haña bo Pringles, asina ta, buska bo bleki di Pringles. E bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega den supermerkado, bo ta haya bo bateria Duracell. Pa bo mouse, pa bo radio portátil, pa bo remote control, usa bateria Duracell. Tambe Gianni's Nutrition Center ta warda bo pasobra Nan tin vitamina, suplemento, proteina, pa asina ora bo ta train bo ta dal bo proteina y bo ke biba bon dal bo vitamina. Tur esey bo ke controla bo hormonanan, nan tin nan suplementonan kla pa bo. No lubida, Nagico! Nagico! E seguro cu tur hende ta usa ora cu nan ta sigura nan auto y nan propiedad. Haci uso di e seguro di Nagico pa bo auto. Anto ora ku algo sosodé, flat tire, sera yabi den outo, etc. Mesora Nagico ta yega pa yuda bo paso na pia nunka lo bo keda. Anto Sizzle, Sizzle ta keda na gloria shon. Sizzle ta keda na gloria, ya. Anto nan ta habrí for di mèrdia diesdos or pa bo bai Saboreá bo lunch. Nan tei pa bo. Bai un rato, saboreá bo kuminda awor aki na Gloria, ya. Ban topa na Gloria awe pa nos saboreá nos kuminda sabroso. Tambe Lucho Towing ta tackle bo auto pa bo. 593 41 25 ta e number di telefon di Lucho Towing. Servicio di forklifter tambe nan tin. Y si bo ke haci bo testnan di sanger, haci bo testnan di colesterol, Triglicerides, test di suku, testnan antigeno prostátiko, anto ora mi keda kòrda bo ariba Laboratorio Familiar. No lubidá. Tambe Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino ku lokalnan y turistanan ta stima bishitá. Semper y kuando bishitá Crystal y Seaport Casino di Wind Creek. All the Molen habri den siman te ku tres or. Ambiente ku turista, hopi seguridat, un bon kushina, te den oranan di mardugá i den wikènt te ku sinkor, seis or tambe nan ta warda bo. Footfed Birkenstock tin bo sandalia, bo sandalianan, bo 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 sandalia i tambe bo slòfnan konfortabel pa bo pia. Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard. Tambe mi keda kòrda bo ku Backstage ta keda den Dòkter Henriquestraat, 583. 35 djesun y nan ta kla pa yuda bo ku bo sita. La Moderna, Pacus di Pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia, no lubida. Esey ta La Moderna. Bisti bon, bisti ku pañanan di tur momento. Nos ta bende bo. Esey ta na La Moderna. Bishita nos den Kaya Grandi. E sapato Florsheim, e kètsen Reebok, e meyanan pa bisti ku karson of bisti ku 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 kèts etc. Tambe, ya, bisti ku karson ku sapato of tambe ku bo jeans ku bo kèts, nos tin tur e meyanan einan pa bo ku ta pas ku bo bisti tur momento. Do It Center tin tur loke bo mester pa instalashon di koriente. Esei ta Do It Center. Do It Center tin. Tur loke tuberia, box, bo mester sa delaste un kos ku bo mester pa instalashon di koriente, lus pa paden, lus pa pafó, bai na Do It Center, Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba ku tin un supermerkado kompleto ku ta warda bo ku karni, nan ta warda bo ku komestibles. Delaste un kos ku bo mester pa bo kas, nan tine aya na Super Do It Center. I Kampion ta warda bo pasobra bo mes sa temporada di kome piská Ta on, anto esei einan bo ta haya bo piská na filet, bo ta haya bo piská na mochi, fresko fresko, bai na Kampion, nan ta warda ariba bo. Yega na Kampion Self Service, nan tei pa bo ku e filet i mochi di piská kla pa bo saboriá na bo kas. Ya, i e pan dushi, e drigidèk, i tambe no solamente pan dushi ku drigidèk, i si bo yo pika temperá bo bo saboriá ki piská. Mainta, bo mes sa. Bo ta haya pandushi kayente ku drigidèk, pero pastechi ku krokèt tambe nos tin na Kampion, hamburger ku hamanek. Yega Kampion, awe trempan i drecha bo dia mesora! A bira 12 or mas 26 minuut, 12 or mas 26 ora exacto, akinan den studio, cu nos ta presenta bo nos edicion di Enfoke pa awe djaranson dia 22, magina bo, con dia nan ta bay? 22 caba Di febrüari nos ta djaranson, awe nos ta djaranson di shinishi. Esaki ta marka e inisio di e temporada di kuaresma. E siguiente kuarenta dianan aki ta e kuarenta dianan di kuaresma i ku nos lo yega finalmente te na Bierna Santo i despues na djadumingo ku ta e djadumingo di Pasko Grandi manera nos ta yam'é òf tin hende ta yam'é djadumingo di Pasko di Huevo. Diferente nomber, Easter na ingles, pero en todo caso e nan nos ta bin finalisa e 40 dianan di e temporadanan, e temporada aki cu ta start awe. Awe den oranan trempan caba, hendenan a cuminsa busca nan shinishi riba nan frenta. Bo por sigui esaki durante henter dia, diferente parokia, diferente barionan caminda tur e misanan na diferente orario. Check riba e Facebook di e misanan, bo ta mira ki ora pastoor ta duna. Shinishi, ki rato nos tin konta bo mas di e proseso aki. Pero prome ke esei mi ke konta bo un rato riba si bo tin kome pa bo ta prepara na kushina di Tugu pa awe djeranson nan tin mochi di konofes. Mochi di konofes awe djeranson dia 22 di febrüari na kushina di Tugu nan tin bakalao. Awe ta dia di galiña stobá, nan tin mondongo stobá, sòpi di rabo di baka ku funchi, nan tin lomito, nan tin rep sasá. Balji di piská den saus krioyo, grouper filet den saus krioyo, garlic shrimp, pia di galiña hasá, chicken wings i saté di galiña. Bo tin ku bestèl. Ta mas fásil, bo ta yega hañ'é kla. Bo ta yama 568 85 66, 568 8566, i nan ta situá na Bubali Shen nuebe A, ku ta nèt banda di Cheng Supermarket. Esei ta kushina di Tuku. Tambe mi tin ku konta bo riba loto. Pasobra manera bo ta conoci den dia aki loto ta cayente. Hermano, tengo que ver a mi mismo aki paso e guy ki tin mi ta wak pantaya. Pero awe ta bo chance pa gana 430 mil florin cu Loto 5. Ticket ta costa solamente 4 florin. 4 florin bo den wega y bo ta kies bo combinacion di 5 numbernan cu ta core 0 1 te cu 35 of bo ta pidi pa bo loto loco. Awe. E loto di dia bo tin chèns di gana 56 mil florin ku solamente 2 florin. Pero si bo pone un florin riba dje, bo ta gana premio cash instantáneo ku e wega adishonal di Facilito. I e jackpot ta keda den i pa djabièrnè awor bo tin chèns pa gana 300 mil florin ku Mini Mega. E ta ku 5 florin, ok? Pero bo pone 2 florin riba dje, bo por hasi e Mega Plus, bo por gana e jackpot di 100 mil florin extra ku ta pone e jackpot bira e ori un suma total di 400 mil florin ku Mega Plus. Kebes buska bo ticket for di awe, pa asina bo liña ta na awa. Awe tin loto di dia, tin loto 5 i djabièrnè awor bo tin e 400 mil florin di e Mini Mega Plus. Kemen pa bo ta pendiente. I djadumingo. Djadumingo, pa esun ku ta pendiente di bingo, djadubingo, djadumingo awor tin djadobingo pa sinkor di atardi. E ta tuma lugar dia 26 di febrüari, sinkor di atardi tin djadobingo. Ta kosta solamente 10 florin, tin 5 bola di suerte i e progresivo ta bai te ku 6750 florin. Ke men nos ke kòrda bo riba djadobingo, djadumingo awor 26 di febrüari, pero kara pa bo tin bo karchi, kumpra bo ticket pa bo liña ta na awa pa bo tambe fe kas pa bo hunga bo bingo trankilamente. I tambe si bo ta buskando lunch pa mèrdia ainda, laga mi rekomendá bo pasa na Simar. Simart awor tin lunch tambe. Ke men bo por pasa einan i bo ta hañ'é kla pa bo pick up i pa bo bai trabou kuné. Pensando unda pa lunch awe merdia? Na Simart nos ta warda bo. Pensando unda pa lunch awe merdia? Na Simart nos ta warda bo. Nos ke probechá tambe pa 12 or i 30 minuut, 12 or i mei na Kòrsou nan lo bisa bo mitar i un, te ora eksakto, akinan den studio presentando bo o Enfoke awe merdia. Un saludo kordial pa nos oyentenan, nos siguidornan i nos televidentenan mirando nos n'e momentonan aki na Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten i Aruba a traves di Dutch Caribbean TV ku entretanto a drenta huntu ku nos en kadena. Probechando na inicio di nos informenan pawe, permiti mi manda un palabra di pabien awe na señora Diana Hessels. E ta cumpli 71 aña di edad. Fiel, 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 fiel oyente di Enfoke. E ta di fiesta, e ta biba den Victor Hugostraat, cerca di veld di Krieken. Señora Diana Hessels, masha, masha, masha pabien. Hopi, hopi aña mas di bida. i salud, pa asina bo por ta hopi aña mas rond di nos den sintonia tur merdia bo por sigui Enfoke tur dia di serka. Tambe awe mi ke manda un palabra di pabien na mi amigo Rocco Franken. Roccolicious, Rocco Franken di Buleria. E guy ku ta kobra tres florin pa bo pone su kantika Priority ora bo ta den Wing Hoon. Rocco Franken a kumpli un aña mas di bida awe, pa kual nos kier a felisit'é i a mi pabien. Deseá tur kos bon awe riba su fecha natal. Señora Mirna Tromp, Mimi, ta kumpli 63 aña di edat. Mama di Jonathan Lake, Suheil, mama di Dado, ku tur. Ke menos ke yama señora Mimi masha masha pabien. Laga sa ki ora e empaná yená di keshi ta kla pa awe tardi nos pasa buska. Mi primo Gregory Goyo Tromp. Gezaghebber di Bugurui, Goyo Tromp a kumpli 55 aña di edat awe. E ta tata di e fotografo estelar konosí di Aruba, Ayrton Tromp. Goyo awe kumpli 55 aña, masha masha pabien, hopi aña mas di bida i salud. Mervelin Kok ta kumpli 47 aña di edat awe, masha pabien. Eduardo Avila, segun mi ta biba na Hulanda, 49 aña di edat awe, pabien Eduardo. Analot Ellis a kumpli 57 aña di edat awe, segun mi ta ruman di Nos amigonan Eduardo Ellis di Papiamento Restaurant masha masha pabien. Tambe palabra di pabien awe na señora Haidee Henriquez awe cumpli 53 aña di edad. Awe tin fiesta. Masha masha pabien Haidee, tur cos bon. Roslyn de Cuba a cumpli 40 aña di edad awe masha pabien. Reinaldo Sprott. Mighty Rusty, bo ta kòrda? Tighter, she's begging for more. Awel, Reinaldo Sprott awe kumpli 54 aña di edat. Amigo masha masha pabien. Jean Coleman a kumpli 41 aña, pabien. Mayra Ramos a di fiesta. Etta Wever kumpli 66 aña, pa kual nos ta bis'é pabien awe riba nan fecha natal. Tur esnan a kumpli aña, masha masha pabien. Tur kos bon. Bida, vooral hopi salud. Pa paso sin salud no tin bida, ke men mester tin salud pa nos por sigui maniobrá entre e balentenan. Awe mainta a inisiá konferensia di prensa di avp i mep. Bo ta komprendé ke men ya niun ta rabia. Nos a bai tur dos kaminda bo tin e parlamentarionan awe hiba palabra pafó di parlamento i nos tabata presente i primeramente laga nos kuminsá ku mep pa no rabia. Anteori e mep ta bisa avp awe. No por tin dos standaard riba korupshon. En dan rita Gerlin Cruz pa bin papia riba e kaso di Ibis, kaso di Paul Cruz, ku entretanto ayera el a el a bai kuminsá sinti su kastigo na kia, Ibis, i tambe ta puntra pa papia riba avestruz. Awor mi sa kiko Berlis ke papia di Ibis, pasobra e kaso Ibis a kla, el a bai korte, Paul a pèrdè. El a apelá, el a bai Kòrsou, el a pèrdè. El a apelá, el a bai Hulanda, el a pèrdè, awor e ta den kia. Ki bo ke papia? Abo ke papia boso ta primo di bo lider Evelyn Wever Croes, boso esei boso ta papia. Boso ta bisa Paul di avp, pero Paul ta primo di Evelyn, of esei esei no ta konta mas. Boso boso a deshered'é e e laga sa, e ta yu di Edison mas? Edison ta ruman di Betico? No, laga sa, paso boso ta papia duru kaminda ke ta den kas e kos ta, pero Laga nos skucha Marco Berlis, parlamentario di partido map, frakshon di mep den parlamento durante nan konferensia di prensa awe mainta i 24 ora tabata presente, klaro, manera bolo preto na brui. Mi ta kere basá riba bo pregunta Marco, ta hopi importante pa remarká ku Aruba ya tin un alternativa kaba, Kòrsou no tine. Nos tin e lei di geregistreerd partnerschap. E hecho cu e lo kier papia esaki, e ta su derecho pa haci esaki, mi ta kere como politico cu tin cierto interesnan na su pais. Sin embargo, mi tin cu bisa tambe cu mester menciona, Marco, cu tambe Premier Rutte a sali poco tempo ey y a bisa cu no por forsa e islanan pa tuma un decision y impone locual ta matrimonio di mesun sexo riba nan. Ke menos tabata politiconan ta contradeci of nan tin opinionnan diferente riba e caso aki. Sin embargo, ta e pueblo di Aruba mester dicidi kico ta bay haci. No ta kere ku esaki ta mará, en ningun momento esaki ta ta mará ningun kaminda na sosten finansiero. Mi ta kere, mirando e kultura i e leinan ku tin na Hulanda kaba, nan lo kier wak esaki tambe den lokual ta e parti e islanan, pero no, mi no ta kere esei. Esaki Pordona mi, esaki tabata e entrevista di Berlis papiando riba e asunto di matrimonio di mesun sexo, e decision riba casamento di mesun sexo. Señor Berlis ta bisa Hulanda no ta dicidi, ta Aruba ta dicidi, el a maka even duidelijk cu loke Aruba kier ta sosode, no loke Hulanda kier. Y manera bo sa, señor Marco Berlis ta entre e tres parlamentarionan di partido mep cu ta contra e matrimonio di e mesun sexo. Nan ta pro matrimonio entre hende homber y hende muhe y nan ta e grupo di por lo menos tres parlamentario cu ta forsa gobierno pa apela y bay den casacion ayanan na Hulanda cu e caso den corte cu a tuma lugar na Corsou. Manera nos a bisa bo caba, den avp y mep no tin un unanimidad riba e cuenta di matrimonio di mesun sexo. Tin un grupo ta pro Tin un grupo ta kontra den tur dos partido. Den e partidonan mas chikito tur hende ta pro. Tur hende ta pro pa tin matrimonio di mesun sekso. Ke men ku ku tin igualdat, ku hende hòmber por kasa ku hende hòmber, hende muhé por kasa ku hende muhé si ta esei ta nan deseo. Esei ta Akshon 21 mas i Rais. Pero e dos partidonan di mas grandi tin opinionnan miksto. Tin grupo ku ta pro, tin grupo ku ta kontra. Awor Berlis ta e grupo ku ta kontra matrimonio di mesun sekso, nan ta tres por lo menos, i por lo menos tres ku a bisa ku nan ta kontra, pasobra e otronan no a bisa pasobra no ta tin un votashon, no tin motibu di di tuma un stand. I tin bia nan ta bisa un kos pafó, pero ta ora di vota, ta e ora nos lo mira unda kada ken ta pará den e diskushon. Pero bayendo bèk loke nos a bisa bo awor, Riba e asuntu di Gerlin Cruz, e parlamentario di di mep ta boga y ta reta Gerlin Cruz di con e no ta papia riba e caso investigacionnan cu ta tuma cu a cu de facto a caba caba di Ibis y cu a caba caba di Avestruz. Te cu huez a pidi cinco aña di castigo pa Benny Zivinger y di cual si mi ta equiboca den luna di april awo lo bin un sentencia di parti di e huez cu a bini te for di Hulanda pa trata e caso aki na Aruba. Pasobra nos tur sabi ku ora ku a puntr'ele durante di un diferente reunion públiko pa ekspresá su mes tokante di e kasonan di korupshon, froude, soborno, abuso di funshon den kaso Avestruz i Ibis, señora Gerlin Cruz tabata kompletamente ketu. El a bisa den e okashon ei ku ora ku lo tin sentensia, e lo vociferá su opinion. Pero awor aki nos ta haya cu e kier inmediatamente hunga un wega politico, un caso di investigacion nobo manera esun di Quir cu a cabi cuminsa, e ke exigi na voorzitter di parlamento Edgar Croes pa tin un reunion publico tocante di esaki. Awor, mi pregunta ta e ora ey na señora Croes, pasobra obviamente e tin double standards, en ta usa e mesun standaartenan den caso Ibis y caso Avestruz, pasobra e ke señala solamente di e caso Kwihi. Mi ta puntra señora Gerlin Croes for di kinan e lo tin acaso e curashi y e weso di lomba pa tambe papia riba e dos casonan aki, of si ta su lider a prohibié. di por papia riba esaki, pasobra su silencio ta mustra su parcialidad, debilidad y cu partidismo ta su prioridad. Sigur no pais Aruba, pasobra ora cu nos denuncia of ora nos papia cu nos kier un reunion di casonan di corupcion, anto e ora nos tin cu papia riba tur locual cu partido mep y sigur mi persona a bin ta haci. Plenamente, abiertamente, pasobra nos ta representante di pueblo y nos tin cu bringa pa bienestar di pueblo. Ke men ora nos papia di casonan di corupcion, nos tin cu sali papia di tur. Esey pues ta señor. Marco Berlis refiriendo na e parlamentario di avp Gerlin Cruz relaciona cu investigacionnan cu ta andando. Nos ta pidi bo pasenshi, keda pendiente, aki rato nos lo ta bibo for di Parlamento di Aruba. Mi por conta bo cu awe ta tumando lugar un reunion publico den Parlamento relaciona cu un schenking, esta un regalo cu gobierno mester regla cu Minister di Asuntonan Economico, Señora Xiomara Maduro a hasi na e organisashon Credits, segun mi ta papia di 270 mil florin ku el a regalá nan pa nan por fia hende sèn. Kiko a pasa? Durante pandemia ta tin e diferente fondonan, pues ta kòrda nos ta tin e fase pa hendenan ku a pèrdè trabou, tabatin e salario subsidi pa hendenan ku ta trahando pero e negoshi a sera pa motibu ku e aeropuerto ta será, entradanan a baha, etcetera. I tambe a bin ku un fondo den Credits. Credits ta un organisashon segun mi hulandes ku ta hasi prestamonan chikitu na negoshinan chikitu mediano. Anto pa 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 impulsá nos ekonomia, gobièrnu di Hulanda si mi ta ekiboká a pone poko fondo pa Credits i gobièrnu di Aruba tambe a duna 270 mil florin pa yuda hendenan ku ke bin ku negoshinan pa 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 kria nos mesun berduranan, mata etcetera y tur tipo di negoshi. Bo por a bay aplica na credits anto bo ta haña un fiansa segun mi ta 25 mil florin te 50 mil. No quote mi riba e suma pero no ta un suma grandi ta di negoshinan chikito. Masha bunita pero kiko a pasa gobierno a duna credits placa pero e ministro di asuntonan economico no tin e apoderacion pa haci esey. Riba shen mil florin bo mester bay parlamento y haña aprobacion. E no hacié. Awoki cu nan ta sinti cu gobierno ta tambaleá y por cay na cualkier momento, e ora y Xiomara Maduro ta personalmente responsabel pa e suma cu el a regala credits. Aunke mi tin cu bisa bo mesora, so si mi bisa bo A, mi tin cu bisa bo B. E placa aki no a bay den saco di Xiomara. No ta sa ku di e minister ku el a benefisiá su mes òf el a haña plaka di e 270 mil ei. Laga nos komprendé otro bon. Ta fondo ku el a pone disponibel pa un organisashon independiente, Credits, pa nan por saka fiansa òf duna fiansa na otro hendenan ku mester kumpli ku reglanan i kondishonnan ku Credits ta stipulá. Pero e fondo gobièrnu a pone. Dus. Pa boso no sinti ku ta un kos robes ku el a hòrta òf el a benefisiá su mes. Pa mi pa mi splik'é hopi duidelik, Ministro di Asuntonan Ekonómiko Xiomara Maduro a pone mas o ménos 270 mil florin. El a regalá Credits pa Credits por fia hende sèn, kobra hendenan bèk ku interes, Credits ta gana e interes. Anto pero gobièrnu a pone e suma inisial. Oke? Dus de fakto nada malo. Ok, e pida ei. Pero esaki a sucede na aña binti binti. Nos ta na binti binti tres, rumannan. Nan no a regl'é nunca. Ta mesco Glenbert ta tarda mucho pa regla asunto di fase. Demasiado. Anto e ricono ta bira problema. Anto awor ke a pasa? El a bira un problema pasobra despues di tres aña awor bo ta bay parlamento pidi un apoderacion pa por a regla e asunto y cu bo a regla y bo a paga nan caba. Den bida real. Bo mester a bin parlamento prome, buska un aprobashon, haña bo aprobashon, manda e plaka pa credits. Pero den bida real na Aruba nos ta koe e plaka, nos ta gast'é, nos ta regalá hende, anto despues di tres aña nos ta bin parlamento bisa, ey, bo por exonerá mi? Manera nos ku Eddie Briesen. Despues Eddie Briesen a firma un kos na 2009, nos ta na 2023 rumannan. Dieskuater aña despues nos ta diskutiendo asuntu di Eddie Briesen. Awel, Nan a mehorá, awor ki ta despues di tres aña, di binti binti na binti binti tres, pero e koki ta slòrdig, e koki ta mahos. I mi ke bisa esaki ta un krítika pisá na Minister Xiomara Maduro, pasobra bo a faya, bo a gasta plaka di pueblo pa un bon, pa un bon kousa, no komo mira bes, mi ta bolbe ripití, e no a benefisiá su mes en hòrte sèn, pero bo a traha slòrdig señora, bo a traha modo di shouro, si bo tabata traha asina den sektor privá nan lo a kita bo for trabou. Den sektor privá nos no konosé gasta plaka ku bo no tin aprobashon p'e. Bo ta pidi aprobashon promé, despues bo ta komprometé e suma. Bo no ta komprometé su, awor maginá bo parlamento bisa bo nò. Maginá bo awor ku e parlamento bisa nò, nos no ta ke duna Credits plaka. Si Credits ke fia hende plaka, nan mes bai buska plaka na banko. Maginá bo esei. Kon bo ta hasi awor? Maginá bo ku bo no tin backing den parlamento. Pero esaki ta demostrá ku nos tin un parlamento tambe. Muchu floho, muchu, muchu swak. Claro, Pasobra boso tambe, oposishon tambe, boso ta drumi tres aña den lus bèrdè. Tres aña oposishon no a bin ke koki padilanti. Awor ku gobièrnu a bin, klaro, awor ta kritiká, pero bosonan tambe ta kulpabel. Bosnan a laga gobièrnu gasta 270 mil florin sin aprobashon. I den esaki mester kritiká henter parlamento, tambe oposishon, pasobra bosnan trabou ta kontrolá gobièrnu. Pero boso a keda keto, ah no, ta ami, ta gobièrnu, ta ken, anto awor despues di tres aña boso ke bin krese. Mi ta esei bon. Mi ta esei bon. Pa kritika ku mi tin riba ministro Xiomara Maduro, pasobra el a traha, el a hasi un akto di shouro, un akto robes, no étiko, pero mi ta komprondé na e momento ei nos tabata den un pandemia, ta tin urgensia. Mi ta komprondé e spoedgeval, lokual mi no ta di akuerdo kuné ta ku bo a tarda tres aña. Pasobra fe momento bo a saka 270 mil, su mañan bo mester bin parlamento bisa, ey, guys, mi por haña aprobashon, pasobra manera boso sa mi ta den pandemia, mi a kore yuda e organisashon, pa e organisashon por yuda otro hende haña fiansa. Mi ta warda tres aña pa mi bin. Dus ta un akto di shouro, mal akto, no étiko. Ke ta ke ta kastigabel penalmente? Kisas no. Pasobra awe e djesun marionetanan ta bai duna e aprobashon. Pero mi por bisa bo adelantá si, den e reunion mainta, Parlamentario Marisol Lopez Tromp a yama Xiomara Maduro pa Sinterklaas. Otronan a yama Raiz, pasobra awor kita Raiz ta ke batata kayente, pasobra manera bo sa a bin elekshon na binti 21, niun hende un papia den elekshon di koki. Tur hende bai elekshon riba otro, niun hende un bisa gobièrnu un Sinterklaas ku 270 mil florin ku ta di dje, ta plaki pueblo. Pero en todo kaso, a bin elekshon, anto nan a kita ekonomia di minister Xiomara Maduro. Manera bo ta kòrda e tabata minister di Finansa, Ekonomia i Kultura. Pero dor ku niun hende hasi bon, nan a kita ekonomia duna minister Geoffrey Wever i nan a laga minister Xiomara Maduro ku finansa i kultura, aunke abo i ami sa ken sa nada di finansa i esun ku ta run finansa ta minister president. Dus e ora nan laga eigenlijk de facto Xiomara Maduro a keda minister di dande i karnaval. Pasobra ta kultura e ta hasi. Ora ku tin reunion di CFT, reunionnan importante di plaka, ta minister president ta atende reunion pasobra e ta un fiskalista. Señor a studia tax lawyer, el a studia belastingadviseur, e sa di belasting, e sa di placa. Xiomara Maduro no a studia esei, e ta un hurista, pero e no a studia finansa. Anto eri pa cara, Xiomara ta minister di finansa, pero pa ehecucion nos tur sa na Aruba cu ta Evelyn Wever Croes ta call the shots. Dus eri nan laga Xiomara Maduro como minister di dande y minister di carnaval. E dos koni, e ta si bon, e ta baila, e ta ke, e ta smile ku su sherp, nan laga e handle esei. Pero awo el a bai laga un, el a bai laga un bòm atras pa Geoffrey Wever. Pasobra awo Geoffrey mester bai pasa e lei aki pa Geoffrey skapa Xiomara. Pero aki bo ta mira e weganan polítiko, kaminda mi ta bisa bo ku e e esaki ta un pareha ku tur hende ta mira nan ta den diborsio, pero nan mes no ta mir'é. Nan ta drumi den kamber separá, pero nan mes no ta realisá ku nan ta den diborsio. Pero en todo kaso, awe meimei di reunion e kos bira hòt. Anto Geoffrey Wever, bo mes sa, e ta un gai masha bon studiá, masha sabí, te kuminsá awe mi por papia tambe ku mi ta hañ'é un hòmber íntegro, mi ntende nada malo di dje. Mi no tin gaman den kandela pa niun hende, pero te awe mi no skucha nada malo di Geoffrey Wever ku el a hasi un akto koruptivo òf algu, dus mi ta ku papia loke mi sa, mi por papia loke mi no sa. Ke men te awe mi impreshon di Geoffrey Wever ta ku e ta un hòmber korekto, hende ta bisa mi ku e ta bin di bon famia, mama ku tata ku a lant'é echo i derecho, bo ta bo no ta di akuerdo kuné politikamente i nos ta respetá esei, pero e ta un hòmber te kuminsá íntegro. Te awe. Anto eri el a bai parlamento ora ku el a kuminsá haña sla. Pero gai ki no tin kaya. Geoffrey Wever ta un gai sabí pero e no tin kaya. E no tin kaya polítiko. Ke men ora sla a kuminsá kai den parlamento ku avp, ku Akshon 21, ku mas a kuminsá tira mokete riba dje, el a haña diferente kinipí en por want'é. Pasobra e tin kaya. Bo ta komprendé? Anto ora bo no tin kaya, sla koi kurpa e ta dal duru. Anto eri Geoffrey di, Mm-mm! E hulandes di, Niks van ik! Wey! Ami ta bai tuma e palo pa bo. Keme el a pidi pa suspende e reunion, schorsen un rato. El a yama Xiomara su kolega e a di kuné, Duzi duzi! Bin sinta abo, bin wanta bo kayente kinan, pasobra ta bo desishon pa duna 270 mil sin aprobashon, no di mi. Ami ta minister ekonomia awo i mi tin ku bin fix bo pa nan no sera bo, pa bo no ta persoonlijk aansprakelijk, pero ami ta dispuesto pa tuma e kayente politiko. Anteori Geoffrey a manda yen foral ku mi no sa ta avp of ta Marisol pero un hende a yama Raiz den parlamento awe The Fantastic Four. Ami tende den pasado ta tin The Fantastic Seven pero awoki na parlamento di Aruba tin The Fantastic Four. Ora mi a puntra kiko ke men Fantastic Four nan ke men e dos parlamentarionan ku tin den parlamento di Raiz i e dos ministernan di Raiz esta Ursell i Geoffrey. Nan a yama nan The Fantastic Four, pasobra nan kuater huntu wo tin ku legalisá un akto no étiko i no íntegro di Xiomara Maduro. Esei ta polítika, pasobra polítika ta kontinuashon. E ministerio ta kontinuá, e minister a kambia di Xiomara Maduro pa Geoffrey Wever di Ekonomia, pero e bainanan ku el a echa, awor Geoffrey tin ku bin responsabilisá p'e, e tin ku bin korigié i e tin ku bin legalisá e eror finansiero ku tuma lugá. E no ta un eror di hòrtamentu. Pa mi ta bolbe ripití, pa despues bo bisa, oh, Patrick a kritiká ku hende haña fiansa. No! E echo ta ta un un echo di shouro, mal hasí. Si den sektor privá, nan lo a fire bo. Si ta na un banko bo ta traha, awoki bo ta bo ta pará na job center kaba ta pidi trabou, pasobra bo a faya. Y ultimamente nos sa cu na Aruba varios director di banco a perde trabou. Asina bo ta perde bo trabou. Dor di faya. You play, you pay. Bo ta out. Director di banco nan me perde trabou pa fayo cu nan a comete. Awor minister no. Ke men e e e locual cu bo a pone placa p'e ta un bon motibo. Pa por fia negoshi chikito sen. Pero e plaka ku bo a pone disponibel no ta di bo, señora. Ta plaka di pueblo, ta plaka di belasting di pueblo. Bakoi regala credits sin ku bo tin aprobashon. Anto awe, tres aña despues, awor bo ta bai parlamento bai pidi, anto Geoffrey bisa bo, ami no ta tuma e palo ki pa bo. Abo me bin sinta. Ki me hoki tin dies minuut kaba ku Xiomara Maduro ta defendiendo su maneho, bo mester a bin a la rancho, kuminsa grita tur hende, zundra nan, yama tur hende bo ta sorti ko. Ke men e reunion e nivel a baha. Pero esei ta parlamento di Aruba. Y esei ta pasa pasobra oposicion tambe a drumi tres aña largo den luz berde, laga e ko bay, nan tur a bay eleccion, bin bek, awor el a bira un problema. No, e mester a bira un problema na binti binti caba ora el a release e fondonan aki. Pero en todo caso, keda bo pendiente aki rato, nos lo ta bibo for di parlamento di Aruba pa nos haña minister Geoffrey Wever mes y eventualmente si nos ta haña mas di e parlamentarionan pa splica dicon nan a drumi tres aña den luz berde, Nan a lepia tres aña largo y awoki e ta bira un esho. E esho tabata na binti binti caba mi rumannan. Boso mester a laga e co yega te aki. Paso na binti binti caba Xiomara Maduro faya. Awe e ta ministro di asunto economico mas. Awo ta ministro di dande cu carnaval e ta. Pero corectamente Geoffrey Wever cuminsa demostra cu e si tin wesi lomba. E si tin wesi lomba. Paso anke mi ta bisa ke no tin caya politico. E no dispuesto pa tuma palo pa otro hende tampoco. Kima el a manda yama su colega bisa, Mm-mm. Bin ki banda, bin sinta den e stoel cayente, bin wanta palabra di chambon di oposicion. Ami ta want'é pa bo. Pasobra ta mi a regala credits 270 mil. E reunion ta andando. Pues keda pendiente ki rato nos ta bay conta bo mas. Pero mi ke bisa bo den noticianan un tiki mas positivo. Awe mainta trempan Benny Lee tabata huntu ku Natalie Winterdal. Kuator di mardugá nan lanta, paso sinkor di mardugá kaba nan tabata para na port di misa di Parokia Inmaculada Concepcion na Santa Cruz. Nan no a bai pa nan bai kubri notisia di kasamentu ni nan mes a bai kasa. Nan a bai pa nan kubri djaranson di shinishi. I ken mas mihó ku Pastor Jairo Maduro pa konta nos kiko ta e berdadero nifikashon di e djaranson di shinishi i kiko nos komo e komunidat katóliko tin ku komprondé di e temporada aki di Kuaresma. Bon, nos a habri dia ku bastante hende den misa awe ku a duna atenshon na yamada ku a ser hasi. pa asina nos kuminsá nos temporada di Koresma ku ponementu di shinishi riba frenta, ya. I esei ta komienso tambe ku nos ta mustra, nos ke mustra disponibilidat pa biba e temporada aki den spiritualidat, den den ousteridat, den yuno, den den kompartí, den karidat, pasobra eseinan ta loke e Palabra di Dios ta tira den nos direkshon. Ponementu di shinishi ta un, bo ta bisa, un rito. Ku ta kòrda nos nos fragilidat, no? Shinishi nos ta, no? Nos ta, un dia nos ta bai for di e mundu aki i ta rekordá nos ku dilanti di Dios nos ta chikito, nos tin mester di Dios tur momento den nos bida. Bon, na kas nan no por bini na mi pastoria pasobra nos ta ful dia ku skolnan. Nunka mi ta invitá. Normalmente e e dunamentu di shinishi ta mara por lo ménos na un sirbishi palabra. E no ta algu mágiko, no? Ke men bo ta bin tuma òf pa un protekshon, no. E ta mará na e palabra di Dios ku bo mester skucha i komprondé. Ke men nos ta dun'é durante misa, awe mainta sinkor, i durante dia nos tin e skolnan den misa tambe. I parti atardi shetor e pueblo di Dios por bin trobe pa tuma shinishi. Hendenan pa tipo di e actividadnan aki meskos ku misa di Aurora hendenan ta nan ta presente nan ta bini si. Tamen tin momentonan puntual, ya tin fechanan eksakto ku e pueblo di Dios ta gusta partisipá den liturgia di iglesia. E misanan di Aurora semper ta yen. Bo ta mira hendenan asta hendenan ku no ta bai misa tur ora, nan ta bin misa Aurora. I tin biaha nan ta misa Pasku nan ta bin. I pa djaranson di shinishi tambe nan ta bin asina ei. Pero semper e ta un kantidat tòg bon. Ya nos ta hasi esei konstantemente, no via skolnan, nos ta. Semper via muchanan ku ta hayando les di risibimentu, nan ta biniendo misa awor aki. Anto awor aki nos ta dediká durante predikashi algun biaha na nan tambe. Nos ta yama nan sinta den lo altar, kombersá ku nan. Kimen nos ta purba pasa e fe ku nos a haya di nos grandinan i tur e balornan aki tambe pa e generashon nobo. Pasobra mañan ta ku nan nos ta bai konta. Nos mester laga nan krese den balor pa nos por konta ku nan mañan. P'esei iglesia. Semper tin e mision aki ku ta kubri tur hende, di ansiano te na mucha, nos tin ku purba sembra den dje simia di fe i e Palabra di Dios. Bendishon di Dios Todopoderoso, di Tata, di Yu i di Spiritu Santu bai pa boso i keda semper ku boso. Amen. Esei pues ta e misa di shinishi di awe. Djanunson di shinishi, misa mainta trempan mardugá, mainta hopi trempan na Santa Cruz ku Pastor Jairo Maduro. El a duna nos un bon mensahe. E meun pastor nos a wak den last lap karnaval, el a gosa huntu ku e pueblo, e tambe djòp. Wak ku su pechi chinishi benta klep den banda, el a jump un tiki den last lap, ma ta ke pueblo, pasobra komo pastor bo mester ta huntu ku e pueblo. Anto di awe e ta bisa mes ku nos a gosa karnaval, pasobra pastor tambe ta bini Dakota i ta un guy ku ta toka su trompèt, toka diferente instrument, e toka den brass band, dus e sa kiko ta karnaval, promé ku el a entrega su kurpa i kompleto na Dios, pero awe ta kuminsá e tempu di kuaresma. Alegria kaba ku karnaval, awor ki nos ta den kuaresma i pa kuarenta dia nos ta bai asina kinan te na Pasko Grandi. Esei ta un lugar awe den oranan di mainta. Den otro informe, awe djaranson mainta pa mas o menos diesunor i 58, ku un ratu pasá, Sentral di polis a haña notifikashon ku un hende hòmber a yega dilanti Shun Lin Supermarket na Angochi na Santa Cruz ku un hinká na su kurpa. Di biaha sentral di polis a manda patruya na sitio i nan a bin topa ku un hóben maskulino ku hinká na su kurpa i ku ta mustra hopi grave. Di bia pidi pa ambulans y asina transport'é pa hospital pa por a haña asistencia medico avansa. Recherche a presta na e sitio como tambe polis tecnico pa cuminsa cu un investigacion. Mi tabata pa casualidad den un reunion na hospital awe mainta y mi a tuma nota cu polisnan a cera varios cruzada y compaña e ambulans cu maximo urgencia pa e por yega lihe hospital. Keme e persona, e hoben, e mucha homber aki, ta den un estado crítico, nan a trece den un estado serio, preocupante pa su salud. Mi coleganan ta informa mi cu na varios rotonde polisnan a cera rotonde pa asina e ambulans por pasa cu preferencia. Pasobra tin biaha aunke cu ambulans a bin zwaai leh cu sirena, tog tin sabinan cu ta keda core poco poco, core meimei, stroba y e ambulans tin urgencia pa yega hospital pasobra nan ta teme pa e bida di e mucha homber aki. Pa mas o menos diesshete minuut pasá, diesdos ora i 43, polis a emití un update, nan a aktualisá e notisia, nan a informá ku den un akshon relámpago ya kaba a detené e sospechoso di e hinkamentu na altura di Sport Boys. Ken e ta nos no sa ainda, pero e sospechoso, e persona ku a hinka e mucha hòmber ku nan a haña na Angochi un ora pasá, ya kaba e sospechoso ta den man di hustisia. Pues polis a detené i den e kaso aki. E tin ku bai duna kuenta pakiko el a hinka e mucha hòmber, kiko a pasa i nos lo haña mas informashon dentro e siguiente ratonan. Pero nos a keda pendiente di e notisia aki tambe ku ta halando hopi atenshon. A bira unor di mèrdia. Nos ta bai rato ku e parti komersial i aki rato nos ta bèk keda pendiente pasobra aki rato nos ta bai ta for di Parlamento di Aruba pa nos tende ta kon e koki ta bayendo huntu ku The Fantastic Four, ku Sinterklaas, ku Ku minister, ex minister di ekonomia ku nan manda yam'é bisa bin duna kuenta pasobra ta abo a hasi un kos shouro i Raiz a bisa mep mi ta por tuma hopi palo pa bo pero esaki mi no ta tuma pa bo bin tum'é bo mes. Ke men aki rato bo ta bai haña un impreshon bibo for di parlamento di Aruba. Pero Speed konta mi kiko tin bawe? Aruba, ora bo ta buska zeta, azeta, pa bo auto, pa bo motor di boto, bo tin ku hasi uso di e azeta di Candle Oil. E bòter kòrá tapa preto. Us'é, paso esei ta e mihó azeta. Den tur supermerkado bo ta hañ'é. Bekwil Lottery, ora bo ta papia di katochi di dos, tres, kuater sifra, bo tin ku kumpra kaminda bo ta mira e logo di Bekwil. Drenta ei den kumpra bo numbernan, paso bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta ku Bekwil Lottery, ku ta bende. Diferente wega. Tambe Ecotec, bo mester pa bo kas i pa bo negoshi barí di sushi i ku un bon servisio, e ora ei Ecotec ta duna bo e servisio aki. Probechá i bira tambe kliente di Ecotec. Taco Bell ta habrí na Santa Cruz ku drive-thru patras di korte na Kinikini Building ku nan dining room. Ariba Sasaki ku nan ku nan drive thru i nan dining room. Yega, bin saboria bo quesadilla, bo chalupa, bo hard taco i bo soft taco. Tur ta warda bo. I kòrda tambe riba All to Car, outonan di koriente, outonan eléktriko. Nos tin banko presente pa sera bo deal pa bo. Bo por tambe kore un outo ku no ta usa gasolin mas, ku no mester service, kambia zet di outo, motor di outo, etcetera. Tur esei ta tras di lomba na momento ku bo tambe kis pa un outo di koriente, un outo eléktriko di All to Car. Sangura ta un problema? Awel, esei no ta problema pasobra Primito Pest Control tin weed killer ku ta mata yerba i a eliminá tur sangura ku ta rondoná bo propiedat. Tambe otro insektonan ku ta molèster tambe pega pega goodbye. Kon ku bo ta spuit anto ta alehá e pega pega for di bo área. Bai na nan kiosko pariba di Subway ku Nagico na Dakota i yama nan si bo ke 588 4000. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. Tende, e mi kier a bisa bo tambe ku Cmart ta habrí. Kòrda bon, Cmart ta un supermerkado. Ya, cu awor aki ta dunando servicio na e pueblo. Esun central di Aruba, den curason di Aruba, riba Wativos Boulevard, na Cumaná, eynan nan ta situa. Lugar pa traha pan, bakery, corta beleg fresco pa bo, carniceria, esey ta parti abao cu tur e comestiblesnan, tur cos nos tin pa bo. Ariba, fo'i mainta, saborea bo desayuno, un lugar pa bende desayuno, nan tin un lugar pa bende Paña. Nan tin lugar pa bende kosnan eléktriko ke men ariba i abou bon kargá pa duna Aruba e servisio ku nan meresé. Esei ta na Seamart ku a habri su porta na Cumaná ku Treshen Parking Lot. Ya. Wine and Dine ta kaminda ku abo mester bai pa probechá di e kumindanan sabroso. E restaurantnan di Wine and Dine ta masha popular mes. Bo por kuminsá na Surfside Beach Bar, bin abou. Aki mes na Café de Plaza bo ta bai tambe na Ke Pasa of si bo ta bai den e area turistico Fishes and More, Salt and Pepper, Mumba, Hadicurari, yega cerca nos ya bin saborea nos cuminda di e restaurantnan di Wine and Dine. Dental Solution, e dentista cu tin e clinica mas moderno di Aruba cu un tremendo servicio. Esey ta Ernesto Bermudez, ke men haci uzo di e clinica dental di Dental Solutions caminda bo por pone corona, implante, yena djente, haci djente blanco, tur esey nos ta haci pa bo na Dental Solution. Airco bo ke cumpra? No ta problema, nos tin bo airco pa bo. Esey ta Airtec. Ku tin e erkonan Daizuki. Bo por yama nos na 583 9944, nos ta bin deliver, nos no ta kobra pa deliver, ora ku nos yega ku e erko, e ora bo ta swipe òf bo ta paga cash. Ora bo kaba bini sement, servisio di sement, ya, ku e trucknan ku ta bin ku e barí grandi bin pone ku ready mix kla kla pa bo, bo ta papia di Apex. Apex awor ta un sement fresko fresko empaketá na Aruba pa duna servisio na e pueblo di Aruba pa trabounan di konstrukshon. Ya. Tambe nan tin pavers, bloki di diferente tamaño y santo pa basha of pa pleister. Tur esey ta servicio cu Apex tin p'e pueblo di Aruba. Tambe nos ker acorda bo ariba Island Finance cu ta yuda bo cu un suma di placa pa asina bo haci bo soño bira realidad durante cualke temporada di aña. Ya. Busca un loan aya na Island Finance. Pasa cerca nos. Y post si abo ta buscando cosnan online pasobra na Aruba bo no por haya, bo por shop online cu e-post. Unda cu bo ta, bo ta shop online via bo telefon mes y unda cu bo ta, nan ta bin entrega e conan pa bo. Esey ta cu e-post, ya. Bo por whatsapp nan pa mas informacion na 592 60 80. Shona, ban topa na Gloria no. Ban Gloria un rato, ban topa pasobra na Gloria ta pata pata di actividad cu bo por haci. Grandi y chikito. Ke men den famia nos ta bay probecha di loke tin aya na Gloria. No lubida, pasa un rato, saborea bo cuminda, ya, na Olive Garden, saborea bo cuminda na PF Chang, saborea Bo kuminda na Sizzle, Lettuce Eat, Pizza Pizza, e ice cream, bo ta haya tambe e Starbucks, bo ta haya lugar pa e muchanan hunga, Stay and Play, bo ta haya tambe The Movies, ke men bo ta wak bo cine trankil, ke men un lugar pa famia. Esei ta bou di un solo dak, tur kos t'ei i ta aya na gloria, p'esei ban topa na gloria. Ya. Un sei sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, e ora mi ta konsehá bo pa yama un sei sinku pa nan dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Smart Systems Security ta e kompania ku tin mas patruya riba kaya ku na momento ku bo alarma Ku nos a instalá òf bo sistema di kámara aktivá, manda un señal pa nos, nos ta yega mesora ku nos patruyanan. Esei ta Smart System Security. 588 4259 ta e number di telefon. Bo tin problema ku bo dak di kas, dak di negoshi? Awel, no ta problema, pasobra A to Z Ta e dòkternan di Dechadak. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Tuma kontakto ku nos pa nos yuda bo. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno. Nos tin ekiponan pisá pa move bo container di un punto pa otro. Tur esei ta parti di servisio di Atco Heavy Equipment. Hasi bon uso di nos servisio. Aruba, ora bo ta buska zeta, azeta, pa bo auto, pa bo motor di boto, bo tin ku hasi uso di e azeta di Candle Oil. E bòter kòrá tapa preto. Us'é, paso esei ta e mihó azeta. Den tur supermerkado bo ta hay'é. Bekwil Lottery, ora bo ta papia di katochi di dos, tres, kuater sifra, Bo tin ku kumpra kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel. Drenta i den kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta ku Big Wheel Lottery ku ta bende diferente wega. Tambe. A bira un or mas nuebe minuut, ora exacto ki nan den studio. Un or mas nuebe minuut. Ke nos ta pendiente ki rato manera bo bisa bo, nos ta for di Parlamento di Aruba, nos coleganan ya caba, nos tin contacto cu nan, pasobra ki rato nos lo ta einan for di Staten. Entretanto, djabièrnè anochi a tuma lugar, i nos ke kompartié awe, pasobra ta un notisia importante, djabièrnè anochi a tuma lugar, tabata un anochi di seremonia hopi speshal pa e American University School of Medicine Aruba, e AUSOMA. Nan a drenta na e edifisio nobo na Eagle i alabes a tene un White Coat. Ceremony, cual ta e comienzo di e estudio di un dokter. Cu e adquisición, cu e adquisición di e adquisicion, sorry, di e edificio aki, di e shen studiantenan cu tin actualmente, nan ta pensa pa yega 400, tanto studiante local como internacional. Fuera di esey, por amplia e opcionnan tambe di estudio. Nos a scucha Kanan Barut, cu ta e director di operacion di e American University School of Medicine Aruba. Asina cu awe nos ta celebrando dos ocasion. Un di nan ta e White Coat Ceremony cu ta e comienzo di e enseñansa of e estudio di un doctor, di un medical student to become a doctor. Anto na mesun momento nos ta celebrando tambe e inauguracion di e edificio nobo cu nos a cuminsa den dje awe. Naturalmente nos a cumpr'e, nos a renove completo. Tur locual cu tin paden mester a kita y pone tur cos di nobo. E ta ta un challenge hopi grandi pasobra en realidad mi a haya tres luna y mei pa haci'e y e tabata un mission hopi fuerte pero danki Dios nos ta tin bon contratista nos tras. Bon hende su tras y el a logra. Nos ta American University School of Medicine, known as AUSOMA. Nos ta un private university establece nos base na Atlanta, Georgia, di cual n'e momento aki nos ta concentra riba medical school, ke mende studiante pa studia medicina. E ta asina cu tambe nos ta den e proceso, manera ya un bia nos a anuncia caba den prensa, pa nos cuminsa cu un associate degree cu ta bira parti di un universidad na New York cu yama Hudson Valley Community College. Anto esaki ta mas tanto pa nos studiantenan di Aruba. Manera mi a menciona awor den mi speech, Aruba su gobierno ta subsidia e ISA, cu ta e International School na Aruba, pa e programa di GED program cu ta ekivalente na high school level. Anto e studiantenan aki ora nan caba nan no tin echt un caminda di bay. No ta tur studiante tin e posibilidad di por bay Merca financially. Anto cu e financial loan cu Aruba ta ofrece pa studiantenan Arubiano pa studia afo, e caso aki Merca, e ta suficiente pa nan por haci e mes na Aruba. Esaki ta pone ku nos ta duna e oportunidat pa e studiantenan di Aruba ku kaba GED, mavo, havo, kualke estudio ku tin na Aruba si nan pasa e tèst pa drenta den e programa aki di Associate Degree, nan por haña un Associate Degree den man ku ta un dos un estudio di dos aña. I si esaki ta un sukses nos ta siguié pa un Bachelor Degree ku ta un estudio di kuater aña i bo ta haña un diploma amerikano ku un skol akreditá. Esei ta e plan ku nos tin. I esaki ta pone tambe ku dor ku e Hudson Valley Community College un skol hopi grandi na New York tin mas ku 19,000 studiante, esaki ta buta tambe ku interes pa studiantenan di Merka ku lo ke bin Aruba pa un òf dos semester bin pasa tempu na Aruba konosé i nan ta studiando den e mesun momento ku nan ta wòrdu rekonosé tambe, nan no ta pèrdè aña i vise versa. Ta buta tambe ku studiantenan di Aruba ku kier eksperensiá lokual ku ta bida na Merka tambe por bai un òf dos semester anto bin bèk i e financial loan ta yega pa tur esaki i e ta sobra i esei ta e bunita di dje. Bon awor aki nos tabata den playa, nos a kuminsá for di 2018 den playa e un campus tambe bunita un edifisio masha bunita mes solamente ku basá riba e akreditashon Ku ta bai tuma lugá serka nos aki un luna òf dos max, nos a extend pasobra tabata supos di ta yanüari. Nos a haña nos obligá di buska otro edifisio. E ta konosí ku nos ta nos tabata bezig ku Luliana School i Beatrix School ku unfortunately pa motibunan ku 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 a kompliká kos ku ainda nos no ta give up esei. Pasobra e lokual kaminda nos ta awor ke ta bon pa awor, pero e no ta sufisiente pa lokual ku nos ke yega òf unda nos ke yega. So, e meta ta pa pa sigui wak e posibilidat ta keda riba mesa i pa pa despues por sigui, no? A bira un or mas 14 minuut. Tabata Kanan Barut I el a splika riba e e mudamentu, nan a kumpra e edifisio ku ta konosí komo Arolex Building, nan a kumpr'é i den a bai e skol. di dòkter, medical school. Awor tin un parti den dje ku ta bunita. E Ausoma aki, e skol Ausoma, ku ta American University School of Medicine Aruba, un hopi aña kaba na Aruba, nan ke invertí, nan ta haña hopi studiante ku ta bin djafó, nan ta bin pasa un, dos, tres aña na Aruba, despues nan tin ku bai Merka pa kaba e studio, bo no por bira dòkter na Aruba, pero bo ta hasi e promé parti. Nan ke un campus, dus nan ke un lugar grandi ku nan por krese, pone mas studiante, pero biba ei den tambe. Esei nan no tin awor. Anto nan a pensa di kumpra Beatriz School i Juliana School. Nan ta kumpr'é efe gobièrnu, nan ta renob'é, drech'é, ampli'é, invertí, kupo di trabou, hende ta haña trabou, dosente ta haña trabou, tur hende ta haña trabou. Pero dip no ke no ke bende. Nan ta den korte hoki ku Jaime Cruz di dip paso nan ta tranka e kos. Anto esei ta e bunita di loke mi ta bisa negocio redondo. Nos ta tranka e edificio di gobierno. Kòrda bon, Juliana School tin aña será. Kòrda bon, di nan mi ta biba, Juliana Straat mi ta biba. Ke men, Juliana School tin aña será. Beatrix School tin añas será. Segun mi Beatrix School nan ser'é tempu di minister Michel Hooyboer. Pa boso cuanto aña tras, pa motibo tin problema cu asbest, cu torno, cu bolbe, e scol no ta apto, gobierno tin placa pa inverti, nan a cera e scol. Añas! Mi por bisa bo cu bisiñanan cerca di e scolnan ey, for di nan propio saco, pasobra Jaime Cruz no ta sa ke, dep no tin placa, bisiñanan rond di e scol for di nan propio saco cumpra plywood pa cera Juliana School cu Beatriz School, pasobra adictonan ambulante drenta den e scol. Anto no ta teme ku bo ta biba di banda ku mañan ku Dios kere nan ta vlama e skol ah bo ta bo ta bo ta muri kimá den bo kas sin sa. Adikto ta bula den kurá problema. Awor ta bin un skol di merka ta bisa bo mi ta kumpr'é abo no tin plaka pa derch'é wèl ami ta kumpr'é anto mi ta lag'é e ta bira un skol bèk. Nan ta hasié. Tranke ko awor nan den korte. Awor ki trobe gobierno pidi dos luna mas pa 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 wanta e caso pa no bin dilanti. Pero a bende Arolex sin. Ken ta e ministro encarga cu cu dip? Ken ta e ministro infrastructura? Evelyn Wever Croes. Bo ta comprende unda mi ta bay? Awor mi ke duna un luz fastioso riba e scol pasobra e scol tin nada di haber. E scol tin cu crece. Nan mester un edificio. Tin un demanda di studiantenan ku ke bin studia na Aruba. Kòrda bon, nan ta bin Aruba nan ta studia. Nan tin ku paga kamin di keda, nan tin ku kome, nan tin ku bebe, nan e plaka ta drei na Aruba. I es mas, Kanan Baru ta splika nos ku nan tin un plan pa hasi un associate degree, associate bachelor's degree na Aruba kaminda en bes ku e muchanan ta bai GED ku awor ke si ku mi international school ta duna, nan tambe por dun'é pa un ménos prijs. Y si tin demanda nan por haci un bachelor degree na Aruba tambe. Evita cu mayor mester paga ochenta mil dollar, mester cuanto mil dollar pa bo yu bay Merca bay bay studia. Ke men nan tin plannan grandi. Nan kier inverti, e doñonan tin esei. Pero gobierno ta stroba nan. Y mi ta cansa di bisa cuanto daño dip ta haciendo na economia di e pais aki. Pero parce cu na dip tin hende cu tin no man. Man y pia riba e cabeza di e director. Pasobra ni cuando gobierno, minister Geoffrey Wever ke papia cu nos ta bay incentiva economia, cu nos ta bay desaroya, mi ta bay check unda e red tape ta. Geoffrey, e red tape ta na dip y na Dimas y bo no por regl'e. Pasobra bo no ta minister di dip, bo no ta minister di Dimas. Y gobierno ta bay, gobierno ta bin, nos ta keda ke men un red tape. Nos ta bisa e inversionistanan bin Aruba, bin Aruba. Ora nan yega Aruba, nan por haña un permiso. Nan por haña tereno. Ora nan mira tereno ku nan ke kumpra, no, gobièrnu ta stroba nan. Pasobra un direktor no ke. A ta bon anto, no? Awel ta bon anto. Era nos ku laga e direktor pasobra niun tereno ta saliendo. Ami konosé personalmente kuater komersiante grandi ku ta ku plaka na man, finansiamentu di banko aprobá, nan no por desaroyá pasobra deb no ta lòs tereno, tereno ku ta asigná na nan. Anto nos ku keda man krusá, no kritiká pasobra nan ta rabia. Tur hende ta man cruzá. Henter economia di Aruba ta secuestra door di dip. Pero niun hende no ta bis'é, of nan tin miedo, of nan meta warando tereno, of, no, paso masha facil pa minister bisa, no, ama depolitisa dip, mi tin nada di haber cune. Awel, masha bunita señora, ba depolitisa dip, pero ba cera dip tambe, pasobra nada no ta pasando den. Nada no ta pasando, investigacion di ariba te abao. Tur hende bo investigashon den dip. Diferente nòmber di investigashon. RST ku Landsrecherche kasi ta habiendo un ofisina den dip. Pero kaba pa kaba no rumannan pasobra boso ta keda rèk, boso ta stanka ekonomia di e pais aki. I tur hende ta man krusá manera tur hende ta okey. Anto mi tin un doló ke koe. Mi tin un doló grandi ke koe pasobra nos tin ku regl'é. Ke mi ban spera ku pronto nos por haña bon notisia. Sea ta kambia direktor, hal'é djei, fásil. Òf ta bis'é tende ki hermano, si bo ke sinta kinan bo tin ku saka tereno. Mi ta bisa bo asi ku e korupshon duna hende ku no meresé. Pero bo tin ku move bo yanga dos i bo por keda pará. Awor ku tin hòtèlnan pará einan, un por keda haña keda kla ku nan vergunning pasobra e no ta sali. I mi ke pensa malu, pero e último hòtèlnan ku ta habriendo na Aruba tur ta na un bufete di abogado. Tur ta keda kla. Pero esun ku ta na un otro bufete, e nan e ku ta tranka. Mi ke pensa malu. Pero tin un kos ku no ta klòp si. Pero nos ta bai bin riba e koki. Mi ta bai keda ketu, mi ta bai konta e pueblo ki ta pasando. Ke men señor Cruz handle bo ko pa nos no splika kiko ta pasando. Si tin un kos ta pasando ki nan ku no ta kuadra. I bo sa bon bon. Pero nos ta bin pa bo pasobra hoki Marco ta kla. Tin un or mas 21 nos tin señora Misha Raymond ku ta e lider di frakshon di Partido Raiz ta huntu ku Marco Espinosa for di Parlamento di Aruba pa nos haña mas informashon riba e reunion andando. Marco, kon ta bayendo? Kon ta ki ambiente den Parlamento awe? Danki Patrick pa e pas. Asina pues, awe tabata tin un locual tabata un ley cu practicamente hopi hende lo bisa no ta mucho interesante. Sin embargo, Politikeria a domina henter e diskushon awe den transkurso di mainta te ku mèrdia. Bon, no tur hende si, mayoria a sinti di e parti di oposishon a tabata hopi kritiko riba e lei, e maneho. Asta a yama minister pa Sinterklaas, a yama Partido Raiz tambe pa e Fantastic Four, e dos ku ta na parlamento, e dos ku ta den ministerat. Patrick Ying, name calling awe trobe den parlamento ta manera business as usual despues di temporada di carnaval. Kisas nan lubida cu ta cuaresma. Pero mi tin Misha Raymond, mi tin Misha Raymond kinan cu mi pasobra Misha di bo banda tambe ma ma sinti cu e koki ta algo hopi serio. Los di full e name calling cu tabata tin awe durante e debate e ta importante si pa trece esaki padilanti na pueblo cu sin no a si gobierno momento ey no a haci uso of no a Pone e locual tabata e parti di nan di nan banda financiero na su lugar e ora ei hopi comercio lo chikito foral lo a haña nan mes den problema. Sí. Bon, ya, bon tardi Marco. Bon tardi tambe tur e e siguidornan di binticuatro ora. En berdad awe nos ta trata un ley, un ley cu ta trata un schenking, esey ta e parti asistencia financiero di gobierno pa un stichting, den e caso aki credits, Pa yuda kompanianan chikito ku a kai den difikultat, no solamente awo loke nos ta yamando e recovery loans, pero tambe na binti binti pa e kompanianan ku a haña nan mes den pretá, den insertidumbre, pa sigui eksistí. Manera bo a menshoná awor ei, hopi politikeria den sala, kos ku mi mes no a spera, mirando tambe nos ta papiando di un desishon di gobièrnu ku a informá parlamento dia un di yüni binti binti, i loke a sorprendé mi ta ku Ja, e lider di mas a yama Raiz vooral, cu ta cu a primiti di no ta Sinterklaas, pero e e lider di mas mes a forma parti di gobierno cu a manda e carta aki Parlamento, no solamente informando Parlamento e proyectonan cu nan lo sostene financieramente, pero tambe cu tur e cifranan cu e proyectonan aki ta bay encera. Dus pa mi tabata un tiki, mi tabata sorprendi pa tende su su desertacion di e banda aki, unda cu bo ta wak decisionnan cu a wordo tuma tempo ayá ora ta ta minister, awor diripiente ta un problema pasobra e ta bisa cu Staten no a wordo informa, terwijl e mes a sostene e carta cu a bay Staten for di gobierno pa informa tocante e proyectonan aki. Mi a haci pregunta na e lider di mas si e tabata waarnemend Sinterklaas na e momento ey pasobra bo ta tira palabra pero bo tambe a sinta den un stoel cu bo a tuma cierto decisionnan. E ta lamentabel pa wak ora nos ta papiando di un periodo unda ku hopi hende no solamente pèrdè trabou, tabata tin insertidumbre si si bo por a paga bo komprasnan, trese pan riba mesa, si kompanianan, vooral esunnan chikito ku ta forma 90% di nos ekonomia lo keda eksistí. Pa kuestioná awo esaki tres aña lat ta bèrdat, pero mi ta kere nan ta lubidá tambe DWZ, di Wetgevingsjuristen, Nan ta ta bezig ku loke ta onderhandelingen pa pa coho i covid. Dus mi ta sorprendí tòg pa wak kon esaki awor ta pak uit, kon esaki awor ta haña su bida aki den, hustamente pa politikeria. Bueno, mi ta di akuerdo si, no. Falta hopi informashon pa loke ta e trayekto di e proyekto di lei mes. Esei tambe m'a vosiferá den ministernan. E onderbouwing falta. Mi por mi por imaginá e doelstrekking ta bon. Dus kiko nan kere logra kuné. Pero bo tin ku verantwoord i bo tin ku onderbouwen tambe pa ora e proyekto di lei yega parlamento. Nos no ta kla ku e reunion ainda, awor nos ta schors, pero nos ta bai den segunda tanda despues ku minister Geoffrey Wever tuma palabra, pasobra señora Xiomara Maduro a tuma palabra kaba. Nos ta wak kon e dia ta bai sigui pakai, kon e ta bai sigui desaroyá. Pero sí, mi ta kier por spera un tiki mas politikeria den segunda tanda. Pero e bo tene tambe hopi komparashon di di ku kiko por a spera di Raiz ku nos no ta nan. A bai den ful e pida ei Raiz ta keda para pa su prinsipionan i pa lokual ta integridat i pa i tambe pa salvaguardiá esaki. Apaso mas trempan mi por asta skucha señor Dowers a menshoná ku awe parlamento ta bai legalisá korupshon. E ta un tiki e ta un tiki fuerte e ekspreshon di señor Dowers. Sí. Bon, foral ku señor Dowers no a hiba palabra. Dus mi no sa di unda e ekspreshon ki ta kai. Pero si Reyes ta para pa su prinsipionan, mi ta kere ta bon pa pueblo sa tambe na momento ku oposishon ta hiba palabra òf ta vosiferá na mes den media, nan ta duna un banda di e medaya, un banda di e storia. Nan no ta splika korektamente kiko tur informashon tin riba mesa. E tipo di. Ya, mi ta bisa, e ta e tipo di manipulashon aki pa pueblo kere un sierto storia no ta kuadra ku loke ta pasa, no ta kuadra ku e dokumentonan ku nos tin. Raiz ta keda para fuertemente den nan posishon, den nos posishon. Mi ta kere tambe ta bon pa ilustrá kon bai ku bin ora yega parlamento tin un diferensia entre kon parlamento ta funshoná i kon Raiz ta funshoná den gobièrnu. Esei tambe bo por a wak a base di mi preguntanan na Minister Wever pa tokante e proyekto di lei. Nos ta keda para riba integridat. Lamentablemente e integridat no ta nase di un dia pa otro. E proseso ta integro, pero e proseso tambe tin su kaminda pa kana. Danki. Danki Marco. E ta pues Misha Raymond di Fraccion Raiz kombersando ku nos aki di binticuatrohora dot com enfoke relashoná ku lokual ta e un reunion públiko ku Nos por a pensa ku lo a bai lihé, sin embargo, manera nos por a mira ya kaba ta oranan di mèrdia, mas o ménos un ora i bintishete pasá, i ainda e reunion a wòrdu geschors pa sigur lunch break i despues esaki lo tin kontestashon di parti di Minister Wever. Mi por a tuma nota, Patrick, ku Minister Wever awe tabata basta inkómodo sintá Na stul, foral parti mainta e tabata su so. Señor Wever tambe ta aki cu nos, pasobra nan ke combersa cu nos. Señor Wever, toevallig mi tabata papiando cu m'a sinti bo incomodo sinta na stul eynan den oranan mas trempan, ora cu tabata tin diferente politikeria worde haci durante e transcurso di e tratamento di e ley aki. Y despues a schors y señora Maduro a bin parachuteer den reunion. Ki a pasa? No, no, e señor Maduro tabata tin un compromiso cu Fitch, dus di antemano a bisa cu el a drenta mas laat y e tin un compromiso awor ki nana, anto el a puntra mi si e por contesta prome y ami ta contesta despues. Dus eigenlijk esaki tabata afgesproken, el a bin na un momento mas laat y tin hopi preguntanan a wordo haci ya na e minister, pero ta Preguntanan pa mi i p'e i el a kontestá gran parti di nan i awor aki despues di despues di dos ora i mei ora ta mi turno pa kontestá e preguntanan ku ta dirigí spesífikamente na mi, esunnan ku el a kontestá kaba tambe ku mi ta kere mi tambe mester kontestá. Ku a haña e debate mes e preguntanan ku ta mas dirigí den bo direkshon. Minister a tuma over e kartera aki di señora Maduro i awor aki bon tin ku bai trata e pasa e leinan aki. Bon, tin dos, e lei aki tin dos propósito. Uno ta e e donashon ku nos ta hasi na Credits di momento aki di shen binti tres mil florin, sa por papia riba dje separadamente, i tambe e loke nan ta yama e gedekt verklaring di e doshen mil florin ku a wòrdu doná durante pandemia, i pa esei no tabata tin e machtiging e tempu aya, i awe ta bai pidi Parlamento pa duna un, ban pone un aprobashon after the fact pa e rechtshandeling ei, esei loke nan ta yama e gedekt verklaring. Dus tin dos elemento. I ya, den e debate lo mester separá esei tambe ku e motibu pakiko den momento aki mi ta kere ku e e schenking aki ta ta bon i oportuno pa hasi i mi ta bai elaborá riba esaki aki un ratu i tambe ya mi haña diferente pregunta kiko mi ta pensa over di echo ku e proseso no bai bon ban pone na na binti binti kon mi ta wak esei i ya mi ta kere ku mas importante ku ta ku nos mester kòrda si nos ta di akuerdo ku e e rechtshandeling aki. Esei ta e pregunta kardinal, ta si nos ta di akuerdo ku e rechtshandeling. Mi ta kere e propósito tabata un propósito positivo i tabata nesesario. Minister Maduro a splika esei tambe i bo ta wak awe tambe ami ta bin Parlamento pa puntra pa por kontinuá ku e tipo di rechtshandelingnan ei pasobra e ta e supòrt ku Qredits ta tin mester pa yuda nos empresario chikitonan i e efekto ta positivo, hopi positivo. Dus nos ta, ami personalmente ta kere ku e desaroyo ta positivo. I den pandemia tabata un momento ya Shoma Minister Xiomara Maduro a splika kon e situashon tabata. Anos no tabata den gobernashon, pero mi ta kere ku si awor aki ta nesesario pa Parlamento e ora duna su aprobashon pa e rechtshandeling aki si e no por keda ban pone sin e aprobashon di Parlamento pasobra lei di kontabilitat ta preskribí ku bo mester di e mester ta begroot. I bo mester un machtiging di Staten pa por hasi e schenking. I por ehempel e schenking di shen binti tres mil florin, nos a kuminí esaki ku credits bou di e kondishon ku Parlamento ta aprobá e schenking. I awe nos ta tratando esei. I ya, awe aki un rato dos ora i mei ta bai ta mi turno pa mi duna mi pensamentu over esei. Hopi preguntanan a wòrdu hasi over kiko mi ta pensa over esaki, si esaki ta ilegal. E ta. Nos mester kòrda ku tabata un situashon di pandemia, pais Aruba ta den krisis, ta tin un krisis internashonal i gobièrnu mester a aktua i mi ta kere ku si nos no no tabata di akuerdo ku e propósito di e lei òf kon el a bai, awe nos lo no ta den parlamento pa pidi aprobashon p'e. E tabata nesesario na e momento ei. Mi ta kere ku Minister Maduro a splika ku a informá parlamento. Suma nan tauta begroot y ya naturalmente nos nos no kier ningun hende kier pa e tipo di rechtshandelingnan aki tuma lugar den futuro sin machtiging pero nos ta papiando un situacion unico un situacion particular caminda cu ni parlamento no por a reuni hunto caminda cu ni gobierno por a reuni hunto caminda nos departamentonan no por a bin na pia di trabou dus tauta un situacion extraordinario I ami lo desea pa nos sa ke foi di e konteksto polítiko. Awe ta tin hopi diskushon polítiko, ya, argumentando ku ta, ya, mismanagement, ondeugdelijk bestuur, etcetera. I mi ta kere mester tòg kòrda si ku tabata un momento di pandemia. I nan ta bisa, ya, dikon pas tres aña despues? Ora mi a bira minister, lihé Kratis a bin serka mi pa e di dos schenking. I mi a bai ministerraad kuné na yanüari, el a wòrdu aprobá, yanüari di binti binti dos. I te awe nos ta den parlamento, dus esun di mi mes, e schenking di shen binti tres mil florin a tuma kasi un aña i mei pa nos por a bin parlamento kuné. E proseso a tarda asina hopi, dus i bo tin e prome e periodo di pandemia, dus no ta asina ku ta despues di tres aña gobièrnu a disidí di bin parlamento i no respetando parlamento. Ya ya mas ku un aña i mei pasá a inisiá e proseso aki i mi tin esei pa demostrá i lo mi bai splika e miembronan di parlamento esei awe tambe. Danki minister. Tòg kier a puntra bo riba lokual ta e situashon di Post Europa NV. Tin algun desaroyo nobo? Mas sinti ku trahadornan despues ku ta tin diferente akshon den transkurso di aña pasá. E aña aki parse ku nan no tene masha nobo di lokual ta bai ta e situashon di Post, lokual ta tambe e posishon laboral di trahadornan. Tin algun update riba lokual ta e tema aki? Wak, na e momento aki mi no por bisa hopi ainda pasobra tin algun desishon ta ban pone den preparashon. E latest update ku mi por kompartí ta ku e doorlichtingsrapport ta kla. E doorlichtingsrapport ei ta duna indikashon di akshonnan ku mester wòrdu tumá. Dus tin hopi kos ku mester sosodé den pòst. Ora mi a bira minister tabata tin ful un situashon di ban pone onduidelijkheid, bo no sa kon e kompania ta hinká den otro, kon e situashon ta. Awor ku e doorlichtingsrapport di PwC e ta hopi duidelijk, e ta bon in kaart gebracht. I ya nos a pidi kaba e consultants na e ora pa yuda nos ku e tweede fase. So un kos ku ta identifiká tur e problemanan, pero awor aki nos tin ku tuma desishon pa reorganisá e kompania. I ku e ya e situashon di e empleadonan, aña pasá a informá nan ku no tin fondo pa pa oumentá e e ya loke ta e lokual ku nan tabata puntra komo oumento outomátiko di shen sinku florin. Nos a bisa no tin espasio finansiero pa esei e informá nan debidamente. Dus ku tin algun otro insertidumbre na momento aki no ta konosí serka mi. Minister tambe tata tin de parti di señora Cruz un ponencia siman pasa ora cu tata tin e caso Quihi cu e señor ex minister Eddie Briesen ta nombra den un di locual ta comisario di TDEA NV cu ta e compania cu lo eherce entre otro transshipment. Di su ponencia el a sinti cu esaki tambe ta un tiki Falta di integridat kisas pa tin un persona asina aki nombrá komo komisario den un un NV ku aparentemente si mi no ta hera promé ku aña òf despues ku aña a kambia. Raiz a firma un. Un MOU pa asina aki bai explora e posibilidadnan di sigui cu e proyecto di Fast Ferry. Señor Briesen ainda tambe ta den e den e comisario aki of el a laga e funcion aki? Mi no tin niun informacion di esey. E trabou cu nos a inicia e MOU cu of no tin MOU ainda. Ami cu Minister Arends a hiba un peticion Ministerraad pa nos engage un consultant internacional pa yuda nos cu e parti di sondeo Preparashon pa e fast ferry i nos a reach out na minister na Kòrsou, minister Senchi di Ekonomia pa wak si nan ta dispuesto i nos ta preparando un MOU pa firma ku Kòrsou. Pero nos no tin ningun relashon i ningun kombersashon ku ningun empresa kaminda ku Edison Briesen ta ta komisario òf ta envolví. No ta envolví den e den e proseso aki. Danki. Danki. Te despues Minister Wever contestando nos preguntanan aki for di e persvaker. Manera bo por wak e reunion ta geschors actualmente den espera di reanuda esaki despues di oranan di lunch. Mi tin tambe Gerlin Cruz di parti di fraccion avp. Señora Cruz di bo banda tambe awe mi pa yama Raiz pa Fantastic Fours. Dos kinan, dos na Ministerraad. Nos scucha rato coalicion ta papia cu ya ta tin hopi politikeria den transcurso di e reunion aki, pero conta nos di bo banda tambe e koki boso no por laga sin mas pasa. Bon tardi Marco y na tur boso siguidornan. Sorpresa mi pa mi scucha entrevista un rato pasa cu e minister di economia cu a bin awe pa haci dos peticion. E ta pidiendo shen 23 mil pa e por haci como donacion na Credits Aruba, pero tambe el a inclui un articulo number dos den e ley bisando cu Bo sa, Minister Xiomara Maduro a duna nan 217 mil y nunca el a pidi un aprobacion di Parlamento di Aruba. Un rato pasa nos haya contestacion di Minister Xiomara Maduro ta bisa ya, tawata begroot y cu con nos por durf cuestiona pa locual cu ta Stichting Credits. Hamas y nunca awe durante e reunion aki ningun miembro di fraccion di avp a cuestiona un stichting cu ta un proyecto cu fraccion di avp mes a traha pa trece Aruba Ku awe nan ke pluma kuné, pero nan no ke bisa, pasobra bo tin ku separá dos kos for di otro. Stichting Credits ta un proyekto i un stichting ku partido avp mes a trèk for di Europa pa trese pa yuda kompanianan na Aruba i na momento di pandemia el a hunga su ròl. Pero bo tin ku separá e echo ku komo minister i awe Señor Wever komo kolega dje minister ei ku ta bin tapa p'e, bo ta responsabel pa ora ku bo ta duna i usa plaka i fondo di pueblo, Bo haciele tambe manera debe ser. No solamente bo tin cu ripiti, el a bin ta ripiti awe en todo caso señora Maduro djes biaha cu el a begroot e bedrag, kisas mester informe paso zo te zien e no tawata tin door cu tambe e mester trata un ley pa locual cu ta separa dje begroting pa cu locual cu ta comptibilidad. El a surpasa 10,000 florin. Lei ta bisa ku bo por duna hasi un donashon te ku 10,000 florin. Na momento ku bo surpasá esaki, bo tin ku bin hasi petishon aki den pa bo haya aprobashon p'e. 207,000. Awor, no bin bisa mi pandemia pasobra mi a kaba di skucha señor Wever ainda ta skonde tras di e kortina di pandemia, tres aña despues. No bin bisa mi pandemia pasobra bo ta tin tempu pa bin trata spearfishing ki den si, anto manda bo gobièrnu kas i manda un minister kas. Anto esei si bo tabata tin tempo p'e, pero pa trata un rato pa bin ku pidi un machtiging pa 207,000, bo n tabata tin. Kiko ta pasa? Minister Wever a subi den su posishon, anto ora ku aña pasá manera e mes ta bisa na binti 22, Credits a pidiel e p'un schenking, ora ku el a bai wak, probablemente den e sifranan el a kom achter, el a haya sa, ku Minister Xiomara Maduro tabata parti plaka, pero no tin lei pa partié. Anto e kiko ta bin hasi awe? P'esei mi a hasi e pregunta den e reunion, Bo ta welen pa laga artíkulo dos ku ta pa salba bo kolega señora Maduro for di e puinhoop aki en duna kontesta. Lokual ku mi a komprendé di señora Maduro ta bisa no, saka artíkulo dos ta koe muchachada ku bo ta un akadémiko, dus referiendo na mi persona, ku bo ta hurista, ku bo ta supos sa ku esei ta polítika barato. No, abo mester sa ku bo no por hasi uso di fondo di pueblo, di plaka di pueblo manera Como si fuera cu con cu bo kier, anto despues bo ta busca manera con nan ta dek bo den parlamento paso bo sa cu bo tin djesun cu ta vota pa bo. Y mi ta haya cu e ta inaceptabel cu Partido Raiz, cu ta nan partner den coalicion, cu a gaba y a bisa cu nan ta bay ta integro, corda cu na momento cu e cos ke pasa, ainda Partido Raiz, o en todo caso señor Wever segun mi ta ta tin ni tin intencion di ta riba lista politico. Awe e ta bin tres aña despues, Tapa mal uso di fondo di pueblo pa bou di e capa cu ya ami tambe mester duna nan 123,000 awo y nos mester ya fix esaki pa señora Maduro no bay haya su mes. Ta paga e plaka aki for di su mesun sako. Mihó e kuminsá na entregá outo, e kuminsá hasi algun besparing unda ku e por hasi, anto tuma su responsabilidat i siña konosé su leinan. Se ta bin tilda aki den di ku hende no sa nan trabou, ta e no sa su trabou. Danki Dios, den su nòmber mi ta bisa ku el a haya un kolega wou ku a bin salb'é, pa e no mester bai paga 207 mil. I esei ta stat lòs ku nos ta djakuerdo ku e rechtshandeling. Nos ta djakuerdo ku mester yuda credits? Sí. Nos ta djakuerdo ku mester yuda credits, pero no n'e forma aki. Abo komo minister mester sa ku bo no por parti plaka sin pasa un lei p'e. Danki. Masha danki. Sí, ta pues Gerlin Cruz tambe di parti di fraccion avp conversando cu nos aki for di e perswak. Patrick, por ultimo nos tin tambe señora Marisol Lopez Tromp di fraccion mas cu awe a habri e debate y tabata sigur un wake up call pa tur esnan cu a mainta a bin aki pa asina aki sigui e debate di cerca. Señora Marisol Lopez Tromp, un rato pasa Xiomara Maduro, minister, a contesta cu E no ta Sinterklaas? Konta nos di bo banda tambe pasobra bo a menshoná vários di esaki na awe durante bo disertashon. Sí, ta asina ku tur e preguntanan ku m'a hasi den primera tanda i ku m'a kuestioná Minister Xiomara Maduro, ku awe Minister Geoffrey Wever a bin na su lugá i kaminda ku nos tur por a wak, e no a kontestá ni un dje preguntanan ku m'a puntr'é riba e parti ku loke Raad van Advies ta señalá. I ami a usa netamente argumentonan aki paso nan ta e kolegio halto ku nos ta haña konseho di dje riba leinan. I profundisando riba e parti ku nan a trese padilanti, esensia ta ku no ta eksistí ku bo ta aprobá leinan òf bo ta trese leinan nobo kaminda ku bo ta bai bèk den tempu pa kita bo responsabilidat, bo accountability, bo, laos bisa, bo ta wòrdu eksonerá, bo ta kita bo responsabilidat di tur e handelingnan ku bo a kometé. No ta eksistí ku bo por hasié bayendo bèk den tempu. I mi ta bai enfatisá esaki. Nos a tin un reunion siman pasá ku Rekenkamer di Aruba i Rekenkamer di Hulanda. Mi tabata den e reunion aki ku huntu ku vários kolega di diferente dje frakshonnan den Parlamento. I lo mas prinsipal ku mi a puntra ta, Na esnan di Hulanda. Ta eksistí na Hulanda ku bos ta trata leinan ku lanos bisa despues di tantu aña. Bo ta trata nan den parlamento, anto bo ta e plakanan di pueblo ku a wòrdu pagá òf duná. Anto den e kaso aki e minister ta wòrdu apsolví òf su responsabilidat ta wòrdu kitá di kosnan ku por a bai fout den e proseduranan, den e akshonnan ku el a tuma, desishonnan ku el a tuma. Boso ta kita e culpabilidad of e hecho di por investigue cu terugwerkende kracht, ke men bayendo bek dos tres aña? El a contesta, No, esey no ta posibel. Cual mi tambe sa, ke men pa bin parlamento pa bin fix un ley despues di tres aña di pandemia caba ta fastioso. Pero nos bisa oke, pa pone cuadro legal pa un ley cu no ta tin e tempe paso tawata pandemia. Pero no ta posibel si cu bo bin bisa despues di tanto aña cu tur loke a pasa e tempo ey sin cu di acaso ki nin raportenan por a presenta di kico precies a sosode, gewoon e ta conta un storia, anto bo ta worde absolvi di whatever cu por tin cu por a bay robes. Cu otro palabra, tanto bal Bo tin un leynan manera di integridad, ley di contabilidad cu ta pone cada minister responsabel personalmente. Otro punto, mi ta scucha e colega di Raiz cu tanto e partido a bisa cu nan no ta Sinterklaas, nan a bisa esey varios ocasion, y cu nan ta bay traha diferente, awe nos ta wak practicamente nan lo bay sostene e ley aki. Imposibel bo ta bin cu un carta cu nan a Duna bo manera un dictee wak esaki ta loke a wòrdu mandá parlamento e tempu ayá pasobra bo me no ta tei. Anto e karta aki bo ta les'é anto bo ke hinka ami komo si fuera ku paso mi ta sintá den un ministerraad ku por sierto e tempu ta ta puro zoom dor di pandemia pero oke bo ta den ministerraad anto abo tambe lo tin kulpa òf bo tambe lo mester tawata sa. Básikamente e no sa e leinan ku ta bisa ku ni maske desishonnan wòrdu tumá riba maneho whatever den ministerraad Kada minister tin su responsabilidad ministerial personal. Esey ta bases den nos ley di contabilidad y tambe den tur otro aspectonan y p'e motibo ey mes, mi sa si bo ta corda, por ta e tempo ya ta hopi aña pasa, nos tin un Glembert Croes cu tata personalmente a carga e hecho d'e caso di web y cu kisas cu tur bon intencion a firma y tambe a bay ministerraad pa placanan pa paga hendenan cu eigenlijk no tata mag. Anto konsekuentemente kiko ta e konsekuensia? E mester a pag'é su mes bèk pa añas largu. Wèl, netamente kosnan asina e minister Xiomara Maduro. Nos a wak tambe den kaso ki nan no ku Xiomara so ku Glenbert Croes tambe ta bin parlamento i kita tur e posibilitat pa nan por wòrdu investigá i wòrdu tení responsabel pa tur e proseduranan robes ku ta poní den rapòrtnan di Centrale Accountantsdienst i di Rekenkamer di Aruba. Ke men tantu bal bo ta bisa bo ta para pa integridat, bo tin yen lei, accountability, corporate governance, tur sort di kos bunita, pero bo ta kore bin kiden Pa bo ministernan si no mag karga yun konsekuensia di loke por a bai robes, loke tur otro ta haña nan mes ta splika òf ta defendé òf whatever, nan si no. Anto, ki mishi djesun hende ta bai di akuerdo ku parlamento ta wòrdu usa despues di tres aña pa aprobá kos kompletamente fout? No por. Ki men esaki ta algu pa mi no ta lag'é te kinan. Pasobra nos a wak kaba pa di sinku bes esaki ta pasa. Bo por bisa, Ya, ta ta un slordigheid, pandemia. Si, nos tur sa ku pandemia ta tin preshon. Es mas, pandemia no ta tin minister so. Pandemia ta tin crisis team tambe, kual ta tin diferente hende den crisis team tambe ku ta tuma desishonnan pa pais Aruba dor di covid etcetera. I nos ta tin minister president komo opperbevelhebber sintá einan. Ke men, kiko nos ta wak awor aki? Awor aki den Parlamento, hopi dje ledennan ku no ta teye tempu ei, mi ta spera nan ta komprondé kiko nan ta bai vota riba dje. Pa di sinku bes, e promé tabata overbrugging di Minister Xiomara Maduro. En bes ke atmití bisa boso kiko m'a pag'é eigenlijk den un forma ku mi mester a pidi un machtiging promé òf mi mester a pasa e lei promé. No! E ta bin keto keto, anto e no ta ni informá ke el a paga nan. E ta hasi meta un lei nobo el a bin kuné pa futuro, pero e lei ta konta bèk pa pasado e aña pasá. E di dos, fase, mas ku nobenta miyon. Raportnan ku ta mustra kalke un dje punto den raport ei ta pone kalke minister tin ku bai kara konsekuensia. Si ka nan no, klaro ku no, pasobra tin ku wòrdu apsolví. Xiomara i Glemmert. Loonsubsidie, MKB-regeling, otro mas, gedekt verklaring. Kiko ta gedekt verklaring? Bo ta wòrdu kita di e chèns pa por wòrdu tení responsabel i kulpabel pa konan ku a bai fout i ku abo ta karga responsabilidat. I awoki, despues Arubahuis, Minister President ku no ke duna nos su rapòrt ta gaña nos por eskrito. Despues nos a puntr'é tantu biaha, no, e rapòrt no ta kla. Ate el a sali na kla. Un aña promé kabe tabata kla. I e bèrdat a sali padilanti. Nos ta wak e despues tambe, esei en bin parlamento ainda, kaso Tofinelli, ku asuntu di Music Festival, esei awor lo ta on hold somewhere, i nos ta wak awe e lei ku ta wòrdu tratá ku ta pa den kaso ku nan un fundashon, kaminda ku nos no ta kuestionando si fundashon ta hasi bon trabou òf mal trabou, nos ta kuestioná e proseduranan ku Raad van Advies ta bisa ku e lei aki. Lesa kiko nan tin poní. Nan tin poní na e último regel akinan, ku tur loke ta si bai wòrdu apsolví awe ta libra Minister Xiomara Maduro di su konsekuensianan. I no esei so, ta poní den e lei tambe komo konsekuensia ku si e lei akinan wòrdu presentá na Parlamento, nan opinion ta pa no mand'é Parlamento mes. Imaginá bo, un hoogcollege ta manda bisa mané ke lei ta awor aki, nos ta manda bisa bo, no mand'é Parlamento mes si bo no kambia tur e puntonan ku nos a sugerí bo pa kambia i ku ta kompletamente robes i ku pakiko nan te anto? Paki bo ta bisa bo ke pa respetá tur e instansianan haltu? I den e kaso akinan ta trata kisas un suma di doshe mil, bia basá ta nobenta miyon i esei nos por keda bai tur ta plaka di di bo. Abo pagadó di belasting ku ta entregá e plakanan aki pa nos komo parlamentario wak i kontrolá i kuida kon e ministernan ta gasta nan. I nan ta bisa ki nan, zwart op wit, mi ta bai mustra bo, Raad van Advies ta bisa ki nan na final pa no entregá e lei akinan na Staten, ate kinan, niet aan de Staten aan te bieden si bo no tene kuenta ku tur loke nos a manda bisa bo. E kontestan ku nos a haña, ami nan ta konvensé. Danki. Thank you. Danki señor Marisol Lopez Tromp combersando cu nos aki Patrick den locual ta e parti di e pito final di e programa Enfoke. Manera bo por mira e diferente perspectiva di parti coalicion como tambe di parti di oposicion riba locual ta e tema aki pero sigur ta un tema Patrick cuminsa con abo ta wak pero e koki ta parse tiki manera un style di un afscheidsbeleid caba dus fixmento aki fixmento aya. Mustra Marco paso si mi lesa bon, no sa si bo tambe a haña chèns Marco, pero segun mi ta bo me manda mi yera e e e e aanbieding di e lei, ora ku gobièrnu manda e lei parlamento, gobièrnu tin ku mand'é tambe ku nan ta bisa na holandes ku e bijbehorende stukkennan, na ingles awe manera abo ta mucha yòn lo por bisa ku tur e attachmentsnan, i un di e attachmentnan ta Marco mi sa si bo a haña chèns yera pa pasa dor di dje ta e. Conseho di Raad van Advies, cu ta locual señora Marisol Lopez Tromp ta haci mencion di dje na final, bisa cu Raad ta conseha Parlamento of gobierno sorry, no presenta e ley aki na parlamento. Pero loke Marisol Lopez Tromp no a bisa bo, Marco, ta dikon. Anto mi ke pasa un rato rapidamente riba dje, e ta bisa na Hulandes, na mi ni Hulandes a la Andy Croes kina e ta bisa, Opnieuw worden de Staten met de principiële vraag geconfronteerd of zij moeten overgaan tot het bekrachtigen van handelingen, ditmaal voor een totaalbedrag van 217.000 gulden, die zijn verricht zonder dat de daarvoor benodigde machtiging van de Staten was bekomen. De toelichting stelt ter zake dat in casu uitkeringen, uitkeringen betreft die gezien de zeer buitengewone omstandigheden die tijdens de COVID-19-pandemie heersten, niet op het oordeel van de Staten kan wachten. De Raad, dus Raad van Advies, plaatst vraagtekens bij laatstgenoemde stelling. Onduidelijk is waarom geen spoedbehandeling in de Staten verzocht kon worden en waarom de onderhavige gedekt verklaring vervolgens meer dan twee jaar op zich heeft doet, doen wachten. Dus loke mi ta bisando bo, ken a bisa ku ta urgensia? Dikon no por a yama un reunion urgente di parlamento bisa parlamento, ey, mi mester un aprobashon. I ora e Raad van Advies bisa, oke, si bo no hasi esei mes den pandemia, dikon bo mester wara dos aña? Anto e Raad van Advies a sigui bisa Marco, Gewaakt moet worden voor het lichtvaardig omgaan met democratische waarborgen onder verwijzing naar een crisissituatie. No abusa di e situacion di crisis pa nos por pasa riba nos democracia. In dit verband verwijst de Raad naar de bevindingen van de Algemene Rekenkamer Aruba, ARA, in het kader van een onderzoek naar de doelmatigheid en doeltreffendheid van de fase noodhulp. Hierin constateerde de ARA onder andere dat het onbegrijpelijk was dat de regering 18 maanden na de invoering van fase nog steeds geen wettelijke kader heeft vastgesteld. Hierdoor ontbreken handvaten om de faseaanvragen consistent te beoordelen, heeft de burger onvoldoende mogelijkheid om bezwaar te maken en zijn de mogelijkheden om de doelmatige bestedingen te waarborgen beperkt, aldus de ARA. Daardoor een wettelijke kader voor de fase noodhulp ontbrak, kwalificeerde de Algemene Rekenkamer de toekenning en uitbetaling hiervan als onrechtmatig. Ke men, nos ta bai bek na ARA pa nos mustra bo ku ora di fase nos a hasi un eror. Nos a bolbe hasié. Ta p'esei ta bisa, De Raad sluit zich aan bij de waarschuwing van de Algemene Rekenkamer dat crisistijden grotere risico's met zich meebrengen voor fraude en corruptie, waarbij een hogere alertheid van bestuur en staten geboden is voor de zorgvuldige besteding van publieke gelden en het borgen van elementaire beginselen van behoorlijk bestuur. Ten slotte vraagt de Raad zich af of de financiële consequenties van het ontwerp meegenomen zijn in de landsbegroting voor het dienstjaar 2020, 2022 sorry, en 2023. In het marge van het memorie van toelichting zijn enkele voorstellen ter redactionele verbetering geplaatst. Ke men, e ta bisa bo ku tende. Bosnan a desgraciá e lugá ku fase. Bos a hasi hopi fout den fase. Miyones a bai robes ku fraude. Hendenan ta kòrda ta tin polis ku a kobra fase. Polis, ámtenar a kobra fase. Ta tin hende ku a kobra salario subsidi, a kobra fase i nan a kobra bijstand. Dus hende ku ta kobra ònderstand, a kobra salario subsidi i a kobra fase. Tur tres. Tur tres. Ke men E ora kiko Algemene Reken Raad van Advies ta bisa, si bosnan a pasa e kataklismo ki kaba ku fase, kon por ta posibel ku awe tres aña despues nos ta para na meun krusada para woki ku credits? Paso, Marco aba papia ku e politikonan, ningun hende tin problema ku e organisashon, e fundashon credits. Su su metanan ta genuino, pa yuda komersiante chikito, komersiante mediano, niun hende tin problema ku esei. Pero e formula ku Ministro Xiomara Maduro a ehekutá ku plaka di pueblo ta robes. I mi ta haña un tiki fastioso ku Minister Geoffrey Wever, na korektamente pa bis'é Marco, pasobra e ta e ta ta sinta inkomodo, e no a bai muchu riba bo ponensia ke tabata inkomodo, pero si bo skucha e papia ainda ta inkomodo, pasobra e tin ku mak goed un kos ku ta fout. Anto esaki ta bai bira un diskushon polítiko aki rato pasobra rais di partido ku a promové i a presentá su mes komo e mas íntegro den polítika na Aruba, pero si abo mester legalisá un eror di mep e ta bira bo eror tambe. Por lo ménos asina mi ta mir'é, Marco. Oh, esei ta berdad, Patrick, y manera bo por a scucha mi no sa si bo a haña chance di pasa un pida di locual tabata señor Arthur Dowers parti mainta tambe, pasobra fraccion avp tabata basta critico riba e tema aki, pasobra bo ta papiando practicamente loke señor Dowers a considera cu Parlamento awe tin cu bay legalisa Corupcion y e manehonan aki bo por bisa mes ta carece di integridad. Mi kimen tres aña Patrick mi imagina bo tres aña ta basta tempo pa asina aki bo por a reuni y mi no sur ta corda cu hasta parlamento tabata habri pero no no por tabatin publico no por tabatin prensa paden nos mester a warda pafo y asina aki tabata reuni y diferente reunionnan publico a wordo haci durante pandemia. Y tres aña ta basta, basta, basta largo. Minister Wever at pasa menciona si cu pa algo cu e me a detecta, el a tarda practicamente un aña pa asina aki por a logra turn around full e aparato di locual ta e parti legislativo pa asina aki por a yega te na Parlamento. Dus kisas eynan tambe mester wak con por agilisa e procesonan aki pasobra a tarda asina hopi ta pone ora ey cu kisas ta crea hopi incertidumbre y falta di confiansa e ora ey. Den e manera kon ta atendé e prosesonan aki, pero sigur awe lokual tabata e henter e dia di e debate parti mainta ta papia mas tantu di lokual ta integridat i komo bo ta praktikamente absolbé di lokual ta e ministernan ku tabata na manda awoki di kualkier wrongdoing ku a por a tuma lugar tres aña pasá. Locual ta hala atencion, Marco, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta haña conseho di un ex parlamentario cu ta bisa mi, Patrick, parlamento ni un dia no a cera. No tin ningun dia cu parlamento di Aruba a bay plat. Berdad, mane Marco ta señala, no ta tin reunionnan publico cu publico presente, pero reunionnan a continua. Ta tin briefing di Rino Hermans cu henter e comision di crisis, cu mester a bin duna cuenta na parlamento. Ta tin diferente reunionnan cu parlamento. Ke men parlamento nunka no a bai plat. I tin tambe, nan ta bisa mi kinan, si bo no kere yama un reunion públiko, bo mester a por lo menos yama un reunion anto pidi gevoelens di parlamento. So at least bo tin un backing. Bo ta bisa, ma pidi gevoelens, tur frakshon a bisa mi dal bai. Ke men m'a back up mi lomba. Mi no tin un aprobashon 100%, pero m'a bai Staten. Pero awoki bo no tin nada. Anto despues di tres aña bo ta bin pidi na mi ok pa 217 mil florin ku m'a duna hende kaba te ku nan a fia sèn te ku nan ta pagando bek. Pero awor mi ta pidi aprobashon. Awor mi ta bolbe bisa pa ta even duidelijk, Minister Xiomara Maduro tembe no a benefisiá su mes i no ta plaka ku el a hòrta, no ta plaka ku el a bai den su saku, ta plaka ku el a regla pa un fundashon, pa un grupo, credits. Ku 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 tin metanan genuino yuda komersio, yuda e komersiante chikito den pandemia, pero ata awoki tambe tin credits, un tin pandemia, pero credits ta yudando keto bai, ke credits no ta ta depende di pandemia so, pero mi ta komprende gobièrnu ta bisa bo sa ki mi ke impulsa ekonomia ora e situashon ta ta frega, anto pa pusha, pero basi'e robes. Anto esaki mi mi mi. Mi mi por asta komprondé, Marco, ku ta tin un pandemia, enton bo mester a tuma desishonnan urgente. Ta kòrda den fondo wòrdu vòs ta bisa tempu ya e desishon ta schuin na kaminda nos ta hasié stret. Ke men den polítika ta masha normal e kos ei. Pero no ta normal ku bo ta wòrdu tres aña. Bo mester a bin mesora despues. Awor ki bo laga e baka hoga kaba siendo bo sa ku den fase i salario subsidio tin hopi eror. Ke men bo ta eksponé bo mes, Minister Xiomara Maduro, na un problema ku bo por haña bo den futuro. I e doló ku mi tin, Marco, personalmente ta ku asta si bo ta bai aprob'é, señores parlamentario, pero bo tin ku kritik'é. Dus rais ku mep tin ku sali bisa boso kiko nos ta bai aprobá gobièrnu awe, pasobra bèrdat e meta ta genuino, pero Minister Xiomara ba faya. Ba laga muchu tempu pasa. Mi ta bai aprob'é, pero onder voorbehoud ku basi basi fout di tarda. Bo mester a pasa koki masha tempu. Pero tur hende ta manera bati man. Inkluso Geoffrey Wever wou ku mester ta íntegro, ta manera no, mi ke bai fix e, ya, ya, hopi politikeria. Hermano, un ta abogado bo ta. Ta polítiko bo ta. I den parlamento no ta korte. Den parlamento ta polítika, ta politikeria tin den parlamento, pasobra e hendenan ei den ta polítiko. Un politico ta kico bo ta verwagt otro di dje? Ta politikeria, pero bo a faya y bo tin cu bay atende cune. Pero mi ta sinti Marco cu merdia aki e copo bolter. Laga nos mira den ki direccion e ta coy. Paso si nos aprobe sin bisa nada, esey ke men cu henter parlamento, incluyendo Raiz, Ta para na banda di un kos ku a bai robes. I ku ta no ta Marko a bisa, no ta Patrick a bisa, ta Raad van Advies a skibi den su konseho ke koki ta robes i asta ta bisa na final, laga mi ripitié, ta bisa e ultimo zin, Ma bon bisa mi ku tambe aki ta Raad van Advies, hende bon studiá, hende sabí ta bisa, op basis van het voorgaande komt de Raad tot de conclusie dat het ontwerp onvoldoende informatie bevat om de voorgestelde schenkingen op hun merites, dus riba nan merito, te kunnen beoordelen en geeft u in overweging het niet aan de Staten aan te bieden dan nadat dat de voor Voorin voorinstaande rekening is gehouden. No entregá e lei na Parlamento te ora bo hasi kambionan, pero bo a entreg'é tòg. Ke men ora bo ta bai kontra Raad van Advies, anto ora bo ta bai ta na fabor di un kos ku ta robes. Asina mi ta mir'é, Marco. Asina pues, Patrick, y naturalmente nos ta bay kier a sigui e restadornan aki di cerca, paso manera bo ta mira, hopi hende por a pensa cu e coki tabata un hamerstuk, pero esey no tabata e caso. E debate a bay uno basta extenso y ta mustra cu e ta bay sigui cu diferente otro preguntanan cu ta worde haci di parti oposicion riba e tema aki. Mainta trempan, fraccion mep tambe a sali cu un rueda di prensa prome cu e reunion y manera bo a menciona, Di parti di señora Shelini Tromp-Lee no por a spera otro, el a hustifiká ful e susedido aki ku a tarda tres aña, ku ta tin otro prioridadesnan, ku lokual tabata e pandemia i atrobe. E kortina di pandemia ta keda wòrdu usá pa tapa diferente aktonan dudoso i esei no sa kuantu aña mas nos ta bisa keda skucha ku ta pa vi pandemia, pa vi pandemia bira manera e scapegoat pa tur kos ku por a bai robes den lokual tabata e último añanan di gobernashon ku tabata tin pa lokual ta di e tempu di binti binti te ku no awoki binti binti tres bayendo binti binti kuater sigur nos por skucha mas ainda ku ta pabia pandemia kon nan aki a sosode i manera bo a menshoná mi a spera tambe di parti di Raiz un poko mas kritika di nan banda. Sin embargo, ora cu señora Misha Raymond a habri su betoog awe, den locual tabata e primera tanda di pregunta, mi por a sinti cu e ta beta a coy e meho retorica di hustifica locual ta e maneho aki di minister Xiomara Maduro, cu despues e bala cayente a cay den locual ta e scochi di minister Geoffrey Wever. Pero ban mira, pasobra e debate aki cu lo a tarda masha poco mes, awoki ta bay Sigur te den oranan di atardi lat hera anochi y nos di binticuatrohora.com sigur ta bay ta pendiente pa haya declaracionnan final di e dos ministernan tambe pa asina aki nan responsabilisa nan maneho no solamente na Parlamento pero tambe na pueblo di Aruba. Danki Marco, nos ta bay keda pendiente na e parti final aki pa asina nos haya mas informacion relaciona cu esaki. Mi tin mas por ehempel un comerciante ta bisa mi, comerciante di Welcome Plaza tambe sufri di pandemia. Kòrda bon, waf a sera no. Waf a sera pa lunas largo, sinti un aña. Waf sera, niun crucero, ni bin ni nan a keda para ahi den. Bo ta kòrda nos tin tres, kuater crucero staciona, niun movishon den waf. Waf sera, laptap. Ke men e comerciantenan di Welcome Plaza no tin entrada. Nan a pidi gobièrnu pa duna nos eksonerashon di hür pasobra nos no tin ni un florin di entrada. Te awe minister presidente no por kontestá e komersiantenan aki. Ta keda kobra nan hür pa un negoshi será. Bo ta komprendé? Pero awor pa krédito bo ke kore bai parlamento buska un schenking. Come on. Come on, unda e prioridadnan ta? Keme nos ta mirando esaki hopi hopi di serka i pa nos mira kon nos ta hinka e asuntu aki den otro. Pero bo ta ripará ku tin un maneho diferente depende ta ken, depende ta kuantu e maneho ta diferente. Den parti final di nos informe mi ke bisa bo ku loke bo a trese mas trempan relashoná ku un kaso di hinkamentu na Santa Cruz. Entretanto nos a informá bo kaba ku e sospechoso, un chòmber di diesinko aña di edat, un mucha, ta detení i nos a kaba di haña konfirmashon ku e víktima, pues esun ku nan hinka, tambe ta menor di edat. I den un situashon hopi krítiko nan a transport'é pa hòspital i e promé informe, e promé nan a aktualisá e informe aki bisando ku e Víktima ta stabil. Aparentemente e sospechoso a hink'é hopi serka di su kurason. Un obheto skèrpi, aparentemente un kuchú, pero mi no sa si nan hañ'é, pero en todo kaso e tin un hinká serka di su pecho, serka di su kurason. Pero nan a oper'é kaba i su situashon ta stabil, di akuerdo ku e promé informe drentando bèk for di loke nos a bai puntra kon a para ku e víktima. E víktima ta den. Interná, el a kabi operá, e ta stabil. Esei nan informá nos i tambe nan a konfirmá ku e ta menor di edat. E sospechoso, nan ta yam'é Trevor, e tambe ta menor di edat, diesinku aña di edat, e ta den man di hustisia i e investigashon aki ta tumando lugá. Kiko a pasa dos mucha hòmber yòn bou ora di skol? Diesunor i 45 ta ora ku tin skol. Bou ora di skol ta hinka otro. Einan na Santa Cruz nos tin ku chèk kiko ta pasando. Esei nos no sa ainda kiko a kondusí ku e kos a bira un problema te ku a bai hinka otro. Pero nos opinion di dos mucha ta p'esei tur ku ta mucha nan kara ta nan tapa nan kara pa protehá esei pero ta un kos di hende grandi nan hasi no. E kos ku bo sa hasi ta kos di hende hòmber. Ku diesinku aña bo no supos ni di kana ku kuchú ni di hinka hende den kurason. Ke men ta investigando esaki ta den man di kuerpo polisial, ekipo hudisial, e reshershenan ta hasiendo nan investigashon pa asina sa kiko en todo kaso a sosodé relashoná ku e hinkamentu aki. Shona, nos yega na e parti final di nos informenan pa. E tin dos or mas cinco minuut. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui e informenan den enfoke atrabes di bo guia 88.9 i Dutch Caribbean TV. Pasa un felis atardi i mañan djaweps nos ta atrobe Na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan. Bo no lubida riba Wingtun no. Wingtun Home Center ta habrí si abo ke traha un kushina kompleto na bo kas. Wingtun ta keda bani Top Car, Rudolf Arendstraat. Tende, nan ta quartzstone, marmer, granit, Bar nan por traha pa ful un bar di granit, marmer of of quartz stone. Tambe bo kashinan nechi, nos ta prepara un bon kushina pa bo kompleto nechi. Tambe nos tin e wasbaknan, nos tin un parti ariba yena ku muebles pa e pueblo, ya, muebles pa pa bo pone den kamber, den sala, komedó, etcetera. Esei ta na Wintun i parti abou bo ta haya masha hopi kos ku bo por usa. Pa arma ful bo kushina ku weya, ku fòrki, ku tayó, ku kònchi sòpi, delas un kok glasnan pa bo restaurant, tur material pa bo restaurant, kuchú pa tur tipo di korte. Nos tene pa bo aya na Wintun. Wintun ta warda bo. E ta keda ban di Top Car. Yega serka nos i nos ta kla pa atendé pueblo di Aruba tur dia ku eksepshon di djadumingo. Les Capuchinas! Bo ke bebe un bon kofi? Shownan, pasa Les Capuchinas for di mainta nos ta warda bo. Nos tin nos mes un bakery. Nos mes un hendenan ta barista pa traha un bon kofi pa bo. Nos ta pet friendly. Nos tin full service, self service. Bo muchanan ku ta bai skol por haya 10% di deskuento i sinta trankil hasi nan lèsnan den un trankilidat total aya na Les Capuchinas. Bin saka nos na Los Capuchinas. Gosa di e servisio ku nos tin, di nos di nos bolonan sabroso, di nos mesun bakery. Tur esei nos tin pa bo na Les Capuchinas i djaweps pa djasabra nos tin tambe di shete or di anochi pa diesdos or di marduga e handcrafted cocktail, kofi i tapas ke men tambe ta un bon momento pa bo pasa di shete pa diesdos di anochi di djaweps pa djasabra. Ya, nos ta warda riba bo na Les Capuchinas. Pulse Juice, juice natural, ya. Esei ta e juicenan Pulse Juice. Yama nos pa mas informacion, 592 5257. Nos tin ginger juice, lemon tea iced tea, awi lamunchi y tambe ginger lime. Esei ta juicenan Pulse. No lubida. Tambe mi kier a bisa bo ku Setondes di Office Systems tin e stulnan ergonómiko pa asina kuida bo lomba. Ya, no lubidá, pa kuida bo lomba. E mihó stul di ofisina bo ta haye di tur kolor aya na Office Systems na Frankrijkstraat dies ku tin un bon servisio i hopi amabilidat. Tambe nos tin tur loke bo mester Pa bo oficina, pa bo, bo mesa, pa bo administratie, marker, envelops, delaste un koko bo mester, bo ta haye aya pen na cantidad, bo ta haye na Office Systems na Frankrijkstraat. Bo ke service bo auto, bay Carquest. Nan tin bo oil filter pa bo, fuel filter, air filter, azeta, tapijt pa auto, wiper, bombillo pa auto y si bo tin Un auto of un vehiculo cu no ta core pasobra bo no por haya pieza na Aruba, Carquest ta order e pieza pa bo. Ya, nan ta order e pieza pa bo y ora ke yega, bo coy core ta subi caminda bek. Antraco Plaza, ya, ta yená ku negoshi ariba L. D. Smith Boulevard. Anto tur tipo di negoshi. Paña, un lugá di bende paña pa hende muhé. EQ3 ku ta bende muebles. Purely Green ku ta bende kuminda saludabel. Fumato Lounge ku ta un cigar lounge, ya, pa bo dal bo sigar, dal bo drink, habrí di tres or pa diesunor i den wikènt te ku diesdos or. Asina tin mas kos ku nan tin pa bo aya na Antraco Plaza. Bo ke saka kopia? Nos tin un lugá pa bo saka kopia. Bo ke sabona pizza? Nan tin Domino's Pizza. Ke benta hopi kos tin aya na Antraco Plaza. Bishita nos i nos ta kla pa duna bo e servisio ku bo meresé na Antraco Plaza riba L. G. Smith Boulevard. Bo ke bai biaha? Bo mester un ticket, ya? Ante ora ei Fast Ticketing Branch ta bende bo bo ticket pa bo bai unda ku bo kier i duna bo tur informashon ku bo mester na e destinashon ku abo ta bai. I Inter Island Express ta di fast. Nan tin un avion di nan mes. Nos no ta depende di hende. Nos mes ta sali ku nos avion pa parti i entregá dokumento i karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ke men no lubidá. Blossoms tin bo dinner pa bo. Bo por bin ku famia, bin saboriá i teppeyaki. Bo mesa bo meta kushiná huntu ku e kòki i tur hende ta kome sabroso. Esei ta Blossoms. Di sinkor pa dies or nos ta habrí. Ya, aya na Palm Beach, 586 3388 te number di telefon. Eco Gas tin bo boter di gas pa bo. Sí, bo boter di gas cu ta warda ariba bo. Pasa drive-thru, paga y pasa patras nos mes ta saca e boter bashi, pone un boter yen pa bo di Eco Gas. Y si bo ta haci gas pa uso comercial, restaurant, hotel, etc. Awel Eco Gas ta instala un boter, un tanki. Segun e nesesidat nos ta yena tambe. 592 7292. I atrobe Kampion Self Service ta warda bo ku bo piská fresku na mochi i na filet. Ha? Si bo yo pika temperá, pika den un bòter, nèchi, sabroso. Mainta, pan dushi kayente ku drigidèk sabroso. Tambe, mainta bo ta haya bo e pastechi, krokèt, Hamburger Hamanek, Kampion Self Service, bo juice bon friu, tur esei nan tin pa bo na Kampion. Nos ta warda bo. Ye.